Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa, matukũ 12 mwei wa katatũ mwaka wa 2023. Ta kĩthĩo kĩlungu nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa ĩtina wa maũvoo, na twatiana wa kyumwa mũvĩtu na kwathie kana tweekĩwa yĩĩ nye naku na atongoi tũkakomana vaa ĩngĩ wĩsaĩthĩa nĩtwaneenany'a maũndũ ala maendee mũno ala meũkonia ĩlembeta yitũ ya Ũkamba na Kenya yonthe. Tũmanyĩei yo Kenya yĩendete ata na vasa ũngũu vesa kumĩlĩĩlwa va. Na maũndũnĩ aa onthe twĩthaa twĩkũna vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa ala maendee vaa Kenya, twĩthaa twĩkũlany'a ĩkyo kya Mũkamba nĩ kyaũ nthĩnĩ wa maũndũ asu onthe, na maũndũ asu matwaĩw'e, ala we nakwa tũmesĩ na twĩthaa twĩneenanĩsya vaa na atongoi. Mo nĩmakwĩtha maitethya Mũkamba, nĩmakũetee Mũkamba maendeeo. O tondũ twĩsĩ ĩlembeta itũ ya Ũkamba yĩ mathĩna o maingĩ wĩlianĩlya na malembeta angĩ vaa nthĩ itũ ya Kenya. Nĩkyo kĩtumi ũmũnthĩ twĩthaa twĩsisya maũndũ asu na twĩkũlany'a ĩ kya Mũkamba kyo nĩ kyaũ nthĩnĩ wa maũndũ asu methĩĩtwe mayĩendeea na maendee na movaniwa kũendeea o kwa ĩlungu kwĩanana na ũndũ ĩ nzeve iilye ya kĩũteti wethukĩĩsya ngalĩko ya ũlei na ngalĩko ya silikalĩ ũndũ matwaanĩte. Kũu nĩ maũndũ matonya kwĩtha mayĩendeea kwa ĩvinda yĩasa. Nakyo kĩtumi twĩ vaa tũneenanie na atongoi, ateti vamwe na mũtaalamu atũelesye we kĩũtaalamu eona ata, namo ateti kĩmetho ma ũteti meonanga ata. Kĩlungu nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, twĩ vaa yu nĩtwavingũa vandũ va masaa elĩ tũneenanie nye naku na atongoi. Kwoou, wenda kũtũma ũtũmani kana ĩkũlyo, woni ĩũlũ wa kĩla tũũneenanĩsya nĩ 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi 23915. Tũma motũmani vo na kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, na twĩ live nthĩnĩ wa Facebook Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Kwoou, ngalĩkonĩ isu twĩ live. Kwoou ketha wĩ vaasa na TV kana radio, no ũkatũkwatya kwĩsĩla ku. Ketha ve mũnyanya waku wĩ vaasa na nĩ shabiki wa ĩkũmbĩ ya siasa, mũtũmĩe link, na wavika Facebook share. Nthĩnĩ wa page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na page ya FM nĩ Mũtongoi FM. Wĩ ngalĩko sya Kĩtui na mawĩthyũlũlũko ĩkwatya Mũtongoi FM kwĩsĩla 103.3 FM. Wĩ ngalĩko sya vaa Makueni na mawĩthyũlũlũko nĩ 100.2. Wathi ngalĩko sya kũya Coast, wĩthĩa Mũtongoi FM nĩ ĩana katono, kana 102.9, 102.9 FM, na kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, enda ũdownload kwa Google Play Store, na ĩndĩ nthĩnĩ wa www.mutongoifm.co.ke. Tũkwatĩanĩe ku kw'onthe, na namba sya simũ syĩ vu kĩoonĩ kwaku, nĩtũũkũna kana nĩngwosa simũ, ũkũne simũ, ũtheesye wasya wa TV kana radio, nĩ kenda yu twĩw'ane wete ĩkũlyo kana woni ĩũlũ wa ũneenany'a ũla twĩtha twĩneenanĩsya vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩenda kwosa mwanya yu nĩthokye aeni makwa onthe nĩmavikie, nĩ kenda yu twambĩĩe ũneenany'a. Na ĩndĩ ti mũvea nũndũ wa kũka masaanĩ asu ma wĩoo, nũndũ wa kũvatha myanya yenyu o nthĩnĩ wa kalenda kenyu kana schedule yenyu ĩla yĩthaa yĩ mbĩsĩ mũno, mũno mũno inyw'ĩ ateti. Nĩsĩ mũkothaa kwĩtha na schedule ĩthaa yĩ tight mũno, ona kũtw'ĩka nĩ wa kyumwa. Mheshimiwa, twambĩĩe vano, mũsyaĩĩsya ũmũtavye nue ũũ, umĩte ngalĩko yĩva, nĩ kenda twambĩĩe. Nĩumĩte ngalĩko ya Tala, ward wa Tala, ũla wĩ Machakos County. Nĩtawa Jackson Ndaka wa Wambua, nĩ Deputy Majority Leader wa mbunge ya Masakũ. Thank you. Na ĩndĩ nĩwew'a aiweta we etawa Jackson Ndaka, nĩ MCA wa ward ya Tala. O ĩngĩ nĩwe mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, anyuvĩtwe na kyama kya Wiper. Wiper. All right. Na ĩndĩ, karibu sana my brother. Ĩĩ, kwa mwĩthukĩĩsya nĩnaũkethya wĩ vala wĩ, kwa masyĩtwa nĩ Mumo wa Mũinde. Nyie vaa nĩũngamaa katĩ, ndi mũteti. Kwoou vaa nĩũngamaa katĩ, lakini umo wakwa no vaa Masakũ, o iĩmanĩ ii sya Ĩveti. Ĩĩ. Nĩsĩ vaa ũu iw'o soko wakwa wa mũsyĩ. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno. Ĩĩ, kwoou ward yakwa nĩno ya Ĩveti. Ĩĩ. Ĩĩ. Karibu mũno. Ĩĩ, ĩvinda yĩngĩ ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Ĩĩ, nĩ asante. Ĩĩ, ndi mweni va. Ĩĩ, ndwĩ mweni, karibu ĩngĩ mũno. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ asante. Na ĩndĩ mheshimiwa, twĩneenea ngewa ya ũeni. Nĩ karibu mũno. Vaa nĩvo vetawa Mũtongoi TV. Ĩno nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩsĩ savalĩ waku wa mbee kũvika vo. Osa mwanya yu ũvikie na kwĩweta nue ũũ umĩte va, nĩ kenda ũsethya mũsyaĩĩsya nĩwaũmanya twĩambĩĩa. Nĩ mũvea mũno. Nĩndokethya asisya maitũ. ma kuma kona syonthe sya Ũkamba, vala matũsyaĩĩsye, na ndimakũlya twendany'e twĩ vamwe. Nasye nĩ na ĩvinda yũmũ, ndi convince mwĩĩtu wakwa Gladwell kana nũkĩte kũno. Nambĩa nũka nĩmũkethye. Twaketheka. Kwoou naketheke na nĩmũkethye. Mũsengethya my daughter. Na twaketheka. Na family yakwa. Nasye nĩtawa Paul Maluki. Nĩsĩkanĩe ta Kĩvuti. Syĩtwa ya siasa. Nĩ MCA mũsakũe katika ward ya kwa Mũtonga Kĩthumula. Kũya Kitui, Kitui County, Kitui West Constituency. Ĩĩ. Na kyama kya UDA. Ĩĩ. Karibu sana mheshimiwa. Thank you. Nĩw'a wĩ mũthokye vaa ĩkũmbĩnĩ. Twĩka nĩtwayũmina. Twasya kana twalike ĩkũmbĩnĩ, tumala na mũsakwa. Twema kuma vo na mũsakwa. Twĩkwatya twĩke twayũmina, nũ confirm kana nĩwauma vo na mũsakwa. Na ĩndĩ ti congratulations nũndũ wa kũsakũwa. Mũvea. Nũndũ nĩtwona nĩ ya mbee vano ĩ. Mheshimiwa, twonanie mũno. Na ĩndĩ wĩ amwe katĩ wa ala anini manakwatie myanya ya kũtongoesya kwĩsĩla kyamanĩ kya UDA. Ĩĩ. Wonany'a ũnakũnĩte wĩa ũnayo mwingangĩ. Oh, yes. Karibu sana. Asante. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩwamanya aeni ala makwa twĩ namo vaa studio, kũketha wĩna ĩkũlyo kwa ũmwe woo, no wĩkye vo direct, ndũkambĩe ũsu wĩle vakuvĩ naku, kana ũsu wĩ vau, wĩ vaya vaasa, nĩwamanya masyĩtwa moo, nĩ kana wĩsĩthĩa twaneenania. Nakwĩa, tũneenanie, tũma maũtũmani nĩngũmasoma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ mĩtandaonĩ. Twitter nĩ @MũtongoiTV KE, @Erastus Kĩthũku, na Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official. Yu nĩtwambĩĩa, na twĩambĩĩa nĩenda kwambĩĩa na Mheshimiwa Ndaka. Mheshimiwa, watata ũsisya maũndũ ala maendee, nzeve ũndũ yĩilye, nzeve ya kĩũteti, ngalĩko syonthe ya silikalĩ, ngalĩko ya kĩũlei, na ĩndĩ twĩsisya ngalĩko ĩno ya ala anini, ve mũtaalamu wĩtawa FM ũmbĩa kana katibanĩ, vai ngalĩko ya ũlei, nĩ ngalĩko ya ala anini. Tũweta ngalĩko ya asu anini nĩmethĩĩtwe, nĩmananenganĩte mĩthenya 14. Na by the way, wĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio, nĩmũnavikĩte kũnengane mĩthenya 14, na ĩnathelile wa katatũ kwa silikalĩ ĩla yĩvo yeanĩsye maũndũ amwe, na maũndũ asu mũnendaa ta kũtheew'a kwa ngalama ya mĩkalĩle, ĩũlũ wa kũnyuvwa kwa nzama ya IEBC, ĩla selection panel. Maũndũ asu menavikĩa na kũanĩw'a, na ĩndĩ ĩtina itwona atongoi ma ĩ ngwatanĩo, matongoew'e nĩ Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua, mavikĩa na kũseũvya Movement for Defence Democracy, MDD, na matangaasa maandamano manene. Yu ĩkũlyo yakwa ya mbee twĩambĩĩa nĩ kana, watũtosya mheshimiwa, wĩona ũũ nĩw'o ũsũngĩo? Ĩno nĩyo nzĩa ĩla twaĩlĩte kwĩsĩla nĩ kenda silikalĩ wĩsĩthĩa nĩyaanĩsya maũndũ amwe, kana maũndũ amwe nĩmavikĩa na kwĩanĩw'a ta kũtheew'a kwa ngalama ya mĩkalĩle, kũatĩanĩa kĩla mũthenya, nũndũ nĩkũnatangaasiwe mĩatĩanĩo nginya matukũ 20 kwĩtha na maandamano manene vaya mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kya mbee, eka nambe kwasya nĩ nthĩnĩ wa Azimio. Na ndineena nthĩnĩ wa Azimio, party leader wakwa e vau, Kalonzo wa Musyoka. Na nũmwe katĩ wa atongoi ma Azimio, e na Raila, mũndũ wĩ Martha, na Mheshimiwa Kalonzo. Atũa ĩla mosie nĩ nzeo kĩsiasa. Nũndũ siasa ndweteelaa ũnengwe, ũkĩtaa ũvulya. Kamera yaku. Na yu makaema kũpush serikali, vai kĩndũ kĩsaũka laisi. Kwa yu, makekala nthĩ na mayeteela serikali wa Mheshimiwa Ruto wĩse kũtheesya lĩu ũte mũtindĩke, ndwĩsa kwĩka kũtheesya lĩu. Kwoou kĩla meĩka maendee na ũplay role yoo ya oversight as opposition, and they're in right direction ya kwĩka kyu. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kĩndũ kĩmwe. Serikali ĩte nzembany'e ndĩsa kũthũkũma. Ũvandenĩ ũũ ũngĩ wa IEBC, Mheshimiwa Ruto nũkwenda osa athaũki e weka. Na ndonya kwosa athaũki, whether nouwe wosa athaũki, vate ũteusisya timu ila ingĩ, wose referee syonthe. Kwoou nĩasya kĩ Mheshimiwa Ruto ũendee na ĩka, yes, nũkũ claim kĩ within the law. But saa ingĩ no ũlalalya ũkasya, ũsu nĩ mwĩao, lakini nĩ kenda game yĩthĩwe yĩ fair, kĩla mũndũ ũkamũusisya vau, nĩ kenda tũkosa athaũki, nĩ kenda tũketha twĩ na mũĩkĩĩo kana mũvĩla wa 2027 ũketha wĩ fair and free. Kwoou kĩla Raila mekwĩka, me wĩanĩ woo ta opposition leaders, na ĩndĩ Mheshimiwa Kalonzo, ithyĩ twĩmwĩa aemee vau. Nũndũ akevetanga o vanini, screen-inĩ ya 2027 ndevo. Okay. Na ĩndĩ mheshimiwa nĩwasya kana no nginya masukume serikali. Ĩkũlyo nĩ, twasye yu, kwa oyu, ngewa ĩsu ya selection panel, ĩsu nĩnaminie na kũvĩtũkĩthw'a. Wona ta Azimio nĩ matambya meva makwĩka ketha serikali nĩminie kĩu, na pena go ahead ya kũthi nginya ona kũsakũa ala makwĩtha me makomishona ma IEBC. Na kĩngĩ kĩĩ kya ngalama ya mĩkalĩle. Wĩona maandamano ano nĩmo meũsũngĩa? Yu takwa kĩla ndonya kũ encourage mũno mũno. Keka nĩtũmantha national dialogue. Some issues nĩsyo need national dialogue. Na o ta ithyĩ Azimio, ve syĩndũ imwe twaĩle kwĩtĩkĩla tũketha na national dialogue, but position isu ndienda kũneena mũno because I have a party leader wĩtawa Kalonzo wa Musyoka. Nũkũplay part na avikĩie o vandũ. Nũndũ ithyĩ ta timu itũ ya Wiper, kĩla kyonthe tĩkwĩka, nĩtũkĩietha tũyĩka consultation, tĩkamanya ũndũ tũendee. So, tĩ hope o maendee, nĩtwĩthaa consultation, atũ brief o vala mavikĩte, na twĩ naitũ tũinengane input sitũ, nĩ kenda tũmanye twĩthaũka mũvĩla ũilyĩ ata. Okay. Nĩ mũvea. Na ĩndĩ Mheshimiwa Maluki, karibu ĩngĩ. Twĩoseleela o vau mwanyanĩ ũsu, vala Mheshimiwa Deputy Majority Leader vaa waminũkĩlĩlya ĩũlũ wa mĩatĩanĩo ĩsu ĩtwaĩwe. Nĩw'a nĩnaweta kana nĩmananenganĩte ultimatums mĩthenya 14, na makaathana mĩthenya ĩsu 14 yathela, nĩmakwĩtha mayumĩla ĩngĩ na kũtavya atĩ mo kĩla makwĩka. Nĩmanayumĩlĩlye kwĩ wa kana, na mavikĩĩa na kũweta kĩla makwĩtha matwaĩĩsye, na nĩmanawetie na maandamano manene matukũ 20 vaya mũsyĩnĩ wa Ilovi. Tũtanamba ũvika kũ kwa maandamano asu ma matukũ asu 20, nenda yu tũsyoke vu ĩtina vaini. Wĩona ũũ nĩw'o ũsũngĩo wa maũndũ ala Azimio ĩkwendekethya kũla kwĩ silikalĩ yĩke? Eka nasye nĩ mũvea na nasye Bwana Erastus, no ũseo na ethukĩĩsya ala masyaĩĩsye. Ona Mbivilia yasĩtye, ĩvuku ya Mũtavany'a, ve ĩvinda ya kĩla ũndũ. Tũneene ĩvinda ya kwĩtya kura. Nĩw'o kĩtumi ala mekalĩte vano manakũnĩwe kura. Mheshimiwa Watala, ona Mheshimiwa kwa Mũtonga Kĩthumula. Na ĩvinda ya ũkũna kura nĩnathelile. No mpaka Akenya melewe nesa kana, as long as Raila Odinga ndarĩ mũtongoi wa upinzani, e ĩleveni, kĩla kura syakũnwa, akethaa no mpaka asye dialogue. Dialogue ĩĩ nĩkĩ yĩkawa katika county level? Ve andũ manongamĩte ũgavana na masindwa. Nĩkĩ matasya twĩke county dialogue? Nũndũ ve maũndũ ala nendaa kwĩka andũ, naku nasakue vala ũnendaa kwĩka andũ, nĩ kenda tũke katika consensus. Nenda kwasya ata? Kura inathelile matukũ 9 mwei wa 8, na president witũ, William Samoei Ruto akũnwa kura. Yo kĩla nĩsĩ nĩ kana Raila nĩwĩthĩaa esĩ kũmanage supporters syake na kũmanenge hope kana wĩkwatyo ũtevo. Yo ala maũtũmĩka naĩ na ala me katika Azimio, matongoeswe nĩ party leader wa mũtumĩa ũno, atwĩte party leader wakwa for matukũ maingangĩ, na makĩte ũtetheesya mũtumĩa ũno kau. Na at the end of the day, ve kaĩndũ waweta wasya, nĩmanafomie Movement for Democracy, sijui Defense. Defense of Democracy. Enda kũtavya Akenya kana isu nĩyo coalition ĩla Raila ũkatũmĩa 2027 kwĩtya kĩvĩla, na nĩyo ũkethĩa presidential candidate wa that coalition. Na Kũu wĩneena ũũ nĩ kana Azimio, ngewa ya Azimio nĩyũkĩte. Eka twasye alĩ, eka tũsyoke vaitĩ na kidogo. Twasye Raila ĩĩ ũngama yake ya katano. Na kĩla election, ongamaa na different coalition. 2013, nye naĩ upande wake. Mongamĩte na CORD. Ĩla Kalonzo aĩ running mate wake. Yes. Na agreement yaĩ after amina term ĩmwe, oke kũendorse Kalonzo. So, 2017, Maũngama ĩngĩ. Masenzya. Before mavike 2017, yasenzya kuma kwa CORD. To NASA. Yoka NASA. Yoka NASA mekĩa new players. Wetha yu ti ĩla Kalonzo na Wetangula me ĩvo me atatũ. Nĩvongelwa Musalia, na yu yasenzya. Okay. Arrangement yatw'ĩka. Yu nĩwĩsĩ, ĩla MOU ya previously. Nũndũ ĩsu nĩtwolwa nĩ that coalition yathela. 2017, moka na NASA. Moka na new arrangement. Kalonzo athaũkĩwa, ala angĩ mathaũkĩwa. Yu Kalonzo esi nũka kwendoswa, nũka ũsapotwa 2022. NASA yakw'a. Na twambĩĩa Azimio. Na yu Azimio yoka na another formula. In fact, yu maumya Kalonzo katika equation ya number one na number two. Maete Martha Karua in the name of kũmantha support ya Central Kenya. Na indona ĩva nemelile. Ona mena mũtetheesya wa president mũthũmũi we, ũthũmũĩte wĩa Uhuru Kenyatta. Now, kĩla mambĩĩsye nĩ coalition ya 2022. 2027. 2027. Na kwa mwanasiasa ũla ũkwenda kwĩtya kĩvĩla kya president. Na ethiũka navu, ethĩe tayari, apply any position ũkanengwe Raila, onetha nĩ ĩva. Lakini nasye, kĩla maendee na kwĩka, opposition. Nengĩ ti tyo kũtetea, ũkasisya kuma 2018, tweka handshake, kũvika 2022, vala tũnakũniwe kura. Kũneena a lot of plundering kana kũng'ewa, mbesa kũtũmĩka naĩ, na vati mũndũ ũkũkũlya. Kũu opposition, mendee ona kwĩka nesa ĩla ĩtawa checks and balances. Lakini twasya ĩla makwasya mekwandamana. Maandamano ti mo solution. Lakini makwĩa makyandamana, no ti andũ monthe makwenda kwandamana. No mpaka manenge ndaĩa ala matakwenda kwandamana. Kwa ngelekany'o, nenda kwasya, ndwĩsa ona maandamano me Kitui, Makueni, Masakũ. Nĩkĩ nengĩ na ithyĩ, Mheshimiwa Kalonzo umĩte lembetanĩ ĩno? Ũkasisya ĩ, ndikwenda kwasya Kalonzo umĩte kĩsionĩ kĩno, lakini nĩsĩ twĩna county presidents ala nĩ governors. Na no maĩle kwĩthĩa me play key role katika kwĩka mobilization ya this maandamano. Nona vala welekele, nĩtũũka vau yu. Kau nasya, we finalize. Kau nasya, opposition makũnoela woo. Okay. Wa kũ correct kũla government kwĩka naĩ, no serikali ĩkũnoela woo wa kwĩanĩsya manifesto yoo kũla kwĩ mwene nthĩ. Okay. Na issue ĩsu ya twĩthĩe national dialogue, asu nĩ andũ kũmantha nusu mkate, lakini kwa Kenya Kwanza, vaina ona teka nusu mkate, vaina quarter. Aya. Vatena quarter ya mũkate no ngũka vau. Mũndũ wĩ Doctor Mũinde, karibu tena. Na ĩndĩ tũtetheesye kũelewa vaa nesa. Ultimatum syanenganwe mĩthenya 14, supporters sya Azimio syeteela syone nĩ kyaũ kĩkwĩkĩka, nĩ kyaũ kĩkwĩkĩka. Ngalĩko ya silikalĩ nayo yasya mo mayĩsotĩsw'a nĩ kyaũ, nĩ maandamano, mo maendeea na ũthũkũma. Kĩu kyathela, moka yu ma launch MDD, nũkwĩw'a mheshimiwa vaya yasya kana ĩsu nĩ ngalĩ ya 2027, Raila ĩla ũkatũmĩa. Ngalĩko ĩno ĩngĩ nayo nĩmekwasya no nginya silikalĩ yĩw'e nyaũ kĩo kyoo, methesye ngalama ya mĩkalĩle. Ketha nĩ IEBC, kyama mheshimiwa wasya vaa nĩ kana President Ruto eenda kũseũvya referee e weka, na kĩu nĩkĩthĩtwe kĩwetwe nĩ Raila kavinda kaingĩ. Wateta ũsisya maandamano no matwaĩwe, ve asu maandamano asu ma matukũ asu 20 tweteele manene. Ũmũnthĩ nĩmatwaisye ũmbano Mombasa. Ũnĩ me Kilifi, ĩyo me Narok, mũthenya ĩlĩ mũvĩtu manaĩ kũya Migori. Nĩmethĩtwe maithiũka. Ũnũ nĩw'o ũsũngĩo wa maũndũ aya maendee, maũndũ ata ngalama ya mĩkalĩle kũtheew'a. Eka nasye, twembe ũsyoka ĩtina vanini. Nĩasya kĩ-mĩao na kĩ-katiba, vai kula syĩkũnwa mpaka mwaka wa 2027. Kwoou ketha ve mũndũ wĩsĩ maandamano aa nĩmekũete kula kana maumye mũsumbĩ State House, William Ruto, vai kĩndũ kĩĩthĩwa. Nũndũ kĩ-katiba, nzĩa syonthe ila itonya ũtũmĩka kĩ-mĩao nĩsyatũmĩkie na mũsumbĩ William Ruto akonfamiwa kana nĩ mũsumbĩ. Lakini wasisya nĩasya ngwatanĩo ĩno ya Kenya Kwanza, ĩla makambĩnĩa, nĩmakambĩnĩa na kwasya makaete, makaneenea maũndũ ala meũkwata andũ aa metaa hustler. Lakini nĩasya myai mũonza yu, nĩasya nĩ ta myai mũonza yathela. Mainesa ũtwonia agenda yoo nesa nĩ myaũ. Kwoou mainesa kũũngama na makaneenea maũndũ ala maĩ makwate asila mwene. Kwoou vau vena wonzu. Na nĩasya makosa angĩ manene mekĩte, mayaaeka campaign. Na campaign syoo syĩkwa makanisanĩ. Nĩasya kĩla wakyumwa methaa o vandũ. Kwoou Ũmũnthĩ nĩ Chuka. Ĩĩ, mayaumanwa na campaign. Kwoou maendeesyo na campaign sya 27. Kwoou asu nĩ makosa amwe mekĩte. Na kya kelĩ, nĩasya syĩndũ ila syakwete mwene nthĩ, ve syĩndũ itwetaa subsidy. Asa ngalama ya mũtu na syĩndũ ila basic, na ya kĩsomo. Kwoou nĩtwokie maumya subsidy ii. Kwoou kwa hustlers na ene nthĩ ala ma kawaida, pengine But wethukĩsye president asya memantha ũsũngĩo wa kũtũa. Ũimantha ũsũngĩo wa ũtũa no nginya wembe kũtethya vata ũla wĩvo. Nũndũ oyu ta yu kwĩ nzaa na ngalama yĩ ĩũlũ. Kwoou ndũtonya kumya subsidy na ũitia vate mwanya. Na twasisya ta yu subsidy ila syĩvo nĩ sya fertilizer. Na ataalamu maendee na ũtwĩa mbua ĩtha yĩ nini. Kwoou ĩla mũũnengane fertilizer, na ataalamu aa nĩ ma silikalĩ, no mũmethukĩĩsya. Na nĩmekwasya mbua ĩtha yĩ nini. Kwoou no nginya mũyĩka planning, meke planning masyaĩtye ĩvinda yĩilyĩ ata. Na maisyoka masisye matonya mba ũsũvĩa mwene nthĩ ata kwa ĩvinda yĩĩ. Kwoou vau vena wonzu wa ngalĩko ya Kenya Kwanza. Lakini yu twasyoka ngalĩko ĩno ya Azimio, nĩasya maandamano ti mosũngĩo. Na no nginya tũkaweta ki. Nũndũ maandamano aa makwete ũtũnga andũ siasanĩ. Na metũnga andũ siasanĩ kwĩna thĩna na kwĩna nzaa. Ta yu kĩndũ kĩmwe andũ ene nthĩ maĩlĩte kũelewa, ĩla atongoi aa mekũtwĩta mĩkutanonĩ, twĩthe twĩsĩ tũi vamwe namo. Nũndũ atongoi aa onthe, nĩasya Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Raila, mena pension ya silikalĩ. Ngalĩ ila maendaa nasyo mĩkutanonĩ ii iĩvĩtwe nĩ tax, nĩ koti wa mwene nthĩ. Kwoou ketha nĩ genuine kana meũw'o ki meũkitĩa mwene nthĩ, membe ũlea mbesa ila meũnewa na maruvuruvu ala makwataa, masye aa tũiũmenda nũndũ ma silikalĩ tũte kũmĩrecognize. Vetangai maruvuruvu aa na mwinenga ene nthĩ, tũmanye nĩ mũũtũtetea. Kya kelĩ, ũla wĩsĩ maandamano aa mekũnwa nũndũ woo mwene ya kawaida nũvũngũ. Andũ aa mekũnwa kwa faida ya mwene nthĩ. Nũndũ o vaini nambe kũtila. Wĩthukĩĩsya atongoi aingĩ na kĩĩ kĩthĩtwe kĩwetwa mũno nĩ Ledama Ole Kina, ũla nĩ seneta wa kaunti ya Narok. Nĩwĩthĩĩtwe ayasya kana Raila, Karua, Kalonzo na atongoi ala angĩ meevya nĩ sua nũndũ wa mwene nthĩ. Na Martha Karua ũngama ayasya struggle ĩĩ twĩ nayo, kĩĩ twendeesye, ti kwondũ wa baba, ti kwondũ witũ, nĩ kwondũ wenyu ene nthĩ. Naku enda kwĩasya kana mayũkũna kĩĩ nũndũ wa mwene nthĩ. Vai kĩndũ kya mwene nthĩ kĩ vau. Kĩla makwete kwĩka, nĩ kwĩ kĩla twĩtaa kwa kĩsũngũ position ya mwaka wa 2027. Kwoou andũ aa me siasanĩ. Na memena wave ĩla maĩ nayo ĩyũka kwa. Kwoou mekĩte ũtũmĩa mwene nthĩ. Nĩasya mwene nthĩ nĩwe ũkũtũmĩwa kwa kĩsũngũ masya cannon fodder. Ĩla andũ mai kaũnĩ, ve andũ ala matũmawa mbee makw'e. Kwoou ene nthĩ metũmĩwa ta cannon fodder katika maandamano. Kwoou ndũkĩsa ũkengwa nĩ mwene, nĩ atongoi aa kana meũkitĩa mwene nthĩ. Kĩla makwete nĩ kwĩ kĩla twĩta political relevance. Nĩw'o wew'a nasya, maandamano aa ngalĩ ila mekũka nasyo, mauta ala mekũnyw'a, maĩvĩtwe nĩ koti wa mwene nthĩ. Na mwene nthĩ ũla ũkũi maandamanonĩ ndena lĩu. Kwoou wĩ maandamanonĩ na ndwĩ na lĩu. Kwoou nĩasya na nĩ makosa kwa atongoi kũtũmĩa ene nthĩ kũmatũnga siasa ĩvinda yũmũ. Ta yu wasisya o syĩndũ imwe meũweta mekwasya andũ maikaye matumbĩ. Ĩla mũkwasya andũ maikaye matumbĩ, measya atĩ Mũsumbĩ Ruto nĩwe ũimaa matumbĩ. Lakini sisya vaa Ũkamba, aĩmi ala maimaa matumbĩ meana ata? Na wasisya mũtongoi ta ũsu, mũtongoi ta Raila, ena afuasi mamwĩthukĩĩasya. Aingĩ. Na amina kũneena nĩmamwĩthukĩĩasya. Kwoou ketha ũkitĩa mwene nthĩ, ũtonya kũnengane directive kana ũtonya kũneena syĩndũ ila syĩkwanangĩa mwene nthĩ ũsu biashara yake nini ata? Nũndũ yĩmini wasya andũ ala me vaa yu vaa sokonĩ, ala mathiũũkasya matumbĩ meana ata? Na andũ aingĩ mathiũũkasya matumbĩ vu. Aĩmi ala anini ma matumbĩ vaa ũtoka ĩlembeta yitũ ya Ũkamba yonthe na ingĩ. Kwoou ĩla ũkũneena syĩndũ ii, na ĩla ũkwĩka, ĩla meta, ĩno mekwĩta economic sabotage, syĩndũ ila meũneenea nĩ syĩndũ ila ikwete mwene nthĩ. Na tũikese kũlwa kana andũ aa mo mena mbesa. Andũ aa nĩ athwii. Atongoi asu vai mũtongoi ngya. Kwoou kĩndũ kĩĩ meũneena, maiũneena nũndũ wa mwene nthĩ. Lakini kĩla kĩ vata mũno, na kĩla naĩte kũtavya ethukĩĩsya maitũ. Yes. No nginya nũndũ ĩkũmbĩ ya siasa ĩsiasya Ũkamba tũũngamĩle va. Yeah, yeah. Kwoou no nginya tũkambĩĩsya kwĩka masavu. Mũndũ ũla ũkwenda kĩvĩla kya mwaka wa 2027 na enda kwĩtha e mũsumbĩ, ndũtonya kwĩthĩwa ũikua ĩsyũko kyũũnĩ kĩmwe. Yu ta yu wasisya nzaũ ila syĩ vu, yu ketha nũenda kĩvĩla, nzaũ ii syonthe itonya kwĩkala kyũũnĩ kĩmwe na nũenda ũsumbĩ. Kwoou ketha Kalonzo wa Musyoka nũkwenda ũsumbĩ, kwa woni wakwa, ndaĩle kwĩtha e nzamanĩ ithi, alĩte kwĩtha akwete kwĩyaka nza. We mwene. We mwene. Kana e kambinĩ ĩngĩ. Ĩĩ, aĩte e kambinĩ ĩngĩ. Nũndũ vaa ĩngĩ twasya yu wasya ĩngĩ ya silikalĩ kana Kana yake. Yake, yake kana ya silikalĩ. Yu ketha nũkwenda kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na yu twasya Kenya Kwanza, William Ruto ndeuma. Kwoou ĩsu kambu ĩsu nĩyusie. Lakini ketha mekua nĩ Raila, ĩla tũiũvika mwaka wa 2027, vai mũndũ ũketha atonya kũneena. Na nĩngũnenga ngelekany'o. Wasisya nyamũ ii syĩtawa sya mbaa mbaka ii sya mĩnyambũ na nzũi. Nyamũ isu ila syenda kũsyaa, ĩla nũme ĩendaa ĩkaemba yũkũa ĩngĩ nũme kĩsionĩ kyayo, na ĩitila territory yayo. Na etha ndĩ na vinya syosanaa ilĩ, ikaemba yũkũa ĩla ĩsyaa vau, ĩkenda isyae. Kwoou ketha nũenda ũsyaa 2027, ndũtonya kũenda kwa ungu wa ũla ũkũsyaa. Na atwĩte aisyaa myaka, malaa atano. Kwoou ketha nĩmekwenda kĩvĩla, na etha Mheshimiwa Kalonzo nũkwenda kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ mwaka wa 2027, okay, no nginya ambĩĩsye ũmantha nzĩa yake mwene, lakini ti akue nĩ Mheshimiwa Raila. Nĩ Raila. Kwoou, na nĩasya nĩwĩthĩĩtwe akengetwe mala maingĩ. Kwoou no nginya tũkambĩĩsye kwĩkalya makũlyo maitũ. Okay. Ĩĩ, kwoou nĩona ketha nũkwenda kĩvĩla, no nginya amanthe ũndũ ũkwĩtya kĩvĩla. Ĩĩ. Na nĩasya, nĩnĩwetete vaa mala maingĩ. Ivĩla sya siasa itianĩawa. Ĩla yĩtawa power ĩvenawa mũndũ enayo. Kwoou ndũtonya kwĩkala vu weteele wĩnewa, vai mũndũ ũkaũnenga. Okay. Na nĩasya ana ateti mesĩ kyu. Power yosawa kwa mũndũ. Ndwĩkaeteela. Ĩĩ, na ndweteelaa na wosaa na lasima na nzĩa yonthe ĩla ũtonya ũthũkũma. Ĩĩ. Kwoou vai power ĩkũnewa mũndũ. Ĩĩ. Lakini vai kyo kũna na ngumi. Vai kyo kũna na ngumi. Mheshimiwa Ndaka, ve kĩu kyawetwa nĩ Doctor Mwinde vaya, mũtaalamu, kya kana inyuĩ ta Azimio, kĩmwendesye, kĩũtethya mwene nthĩ, kĩuna nĩ kwĩvanga, kwĩta positioning ya mwaka wa 2027. Ndyĩsĩ wĩona maũndũ asu maendee yu tũũneenea asu ma maandamano, ma kyaũ, asu ma kũboycott, no tũkaũneenea mũno vu wa kũboycott syĩndũ imwe, nũndũ Raila nũnatĩsye kana nũtonya kũtavya aatĩĩi make syĩndũ imwe maeke kũtũmĩa, ta ĩvinda twonie, ĩvinda yĩngĩ no kwekĩkiwe 2017. Ku, Mheshimiwa, kya Mũkamba yu, Mũkamba masavunĩ aa mevo yu aa ma maandamano. We Mũkamba wateta ũsisye yu, twĩneenea ĩlembeta yitũ, kaunti sitũ syĩ itatũ na Akamba onthe vala matũsyaĩĩsye, ona ala me mũingo. Wĩona kyoo nĩ kĩva? Ndyambĩĩe kũneena, naisye Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka aketha ate masavunĩ asu ma Azimio, ndetha evo screeninĩ 2027. Kyu vo nambĩĩe kũneena. Na nasyo, nĩ kenda 2027 Mheshimiwa Kalonzo ethe e thayũ kĩwa kĩsiasa, nĩ lasima yu kwa yu, nũndũ kuma yu nginya 2027 ve ĩvinda yĩasa. Na siasa kweteela nginya 2027 ũte vandũ ũũwetwa kana ũte na mĩkanĩlye ya kĩũteti, wĩthaa wĩ siasa. Yu kwoou, kĩla Mheshimiwa Kalonzo ũendee na kwĩka nĩkyo kĩseo, nĩ kenda ethe aiwetwa na ethe e nthĩnĩ wa a grouping. Yu ta yu ve group one ya Kenya Kwanza, na ve group two ĩĩ ya Azimio. Naitũ nĩtwĩsĩ nesa nĩtũnombanĩte na Mheshimiwa Kalonzo, twamwĩa ta mbaĩ, tũi playing second fiddle. Twĩasya Raila, ithyĩ tũmũtw'ĩkĩte ĩvinda yĩasa, and we are very clear. Na tũkasya, ketha vavikĩĩa va negotiation, ketha tĩkatw'ĩka tũsyoke ĩngĩ lainĩnĩ wa kelĩ kana wa katatũ, ambĩĩe ova mĩio, aendete ũndũ ũngĩ. Kwoou tũi ready kũatĩĩa Raila ĩngĩ ta mbaĩ, onake Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka nĩwĩsĩ. Lakini kwa yu, mathaũke mũvĩla me ngwatanĩo, na Raila asisye amanye, nũndũ tũnamũingisye ũsĩ mala maingĩ. Na itũ yu nithyĩ waĩle kũingya ũsĩ. Navo vailu. Na Mheshimiwa, tũ mwananĩ ũsu, nĩ nginya Mheshimiwa Raila akamũkwata mbau Mheshimiwa Kalonzo? Kĩsavu ya kĩũtetie. Twĩ o masavu ala twĩkĩte. ta Wiper. Veo vandũ twĩenda kũinherit. Veo block twĩenda kũinherit. Kwoou nĩtũkũnĩtwe hesabu tũkwona ũndũ Raila nĩtwĩona Martha ũũ ndakatonya. No meenda mũndũ ũtonya ũsembasembanga. Tĩkona block yake twaĩle ĩkala o nake nesa. Ũndũ mũvĩlanĩ ndevo mũno. Tĩ inherit region yake. Nĩkenda wĩse ĩthĩa atĩ na strength ya ũko compete fairly na mwana ũũ ekalĩle kĩvĩla. Ũndũ yu tũikeka Kalonzo tũkambĩĩa ũmwĩa ai Kenya Kwanza. Vai mwanya wake. Mwanya ũla wake wĩvo woneka nĩ tũ team up na Raila na Martha Karua na tũyũka nesa as a team ya Wiper. Twasye twaĩna agreement nthĩnĩ ya CORD, agreement nthĩnĩ ya NASA, twa shortchangiwa nthĩnĩ wa Azimio, but yu kwa yu nĩtene mũvĩla ũndũ ũthaũkwa. Na Kalonzo tũkeyĩkala twĩkĩte consultation nake ta timu ya Wiper, nĩkenda tĩkese ũthaũka ĩngĩ game naĩ. Atũthasya mbaĩ. Ĩĩ. Alright, na ĩndĩ nĩ asanti mũno mheshimiwa kwondũ wa ũelesyo waku. Tũka kwaku yu mheshimiwa Maluki. Wambĩa ya siasa makwĩta ata? Kĩvuti. Kĩvuti. Ĩĩ. Kĩvuti. Kĩvuti, kĩvuti. Kĩvuti. Ĩĩ. Ũvutaa kyaũ? Mathĩna monthe. Ona ũseo avutaa mathĩna onthe. Nĩkwatie andũ ma Kĩthumula kwa Mũtonga, Kitui West. No mũkotavya mwana wavutaa kyaũ. Andũ avutaa mathĩna onthe. Ĩsabu, watosisya maũndũ ama Azimio. Nũndũ mũno, mũno, mũno Azimio nĩyo twaisye. Mĩatĩanĩo na kyaũ. Na nĩnendaa wĩsĩthĩa nĩtwamanya nake yu Mũkamba yu. Twĩneenea Mũkamba, twĩũneenea mũtongoi ũmwe. Twĩneenea Mheshimiwa Kalonzo kana mũtongoi mũna. Yu twĩneenea ta mbaĩ, ta ĩlembeta yonthe. Wasisya wona ve unĩko wĩvo Mũkamba. O tondũ nĩnaweta maendeeo. Nĩnĩsĩ nũtembeete kũndũ kwingĩ ũkavikĩa na kwona ũndũ kũndũ kũngĩ kwĩ maendeeo kũliko kũu kwitũ. Kũu kwitũ lelũ sya lami no ũkatala. No ũkatala kũla kwĩ kĩw'ũ twasye masilanga. Ala mena kĩw'ũ, eka ala angĩ meũseũvw'a. Yani nĩasya kana twĩatie ĩtina kĩ maũndũ ma maendeeo. Yu Mũkamba yu, masavunĩ aa ma Azimio, nũkwona pe kyake kana no kũthaũkĩwa kala ketawa ka ĩũlũ? Eka nasye nĩ mũvea. Ũndũ ũmwe nasye, mũndũ ũla wakwatanisye Kalonzo na Mheshimiwa Raila Odinga, nĩwamũkosee Kalonzo. Nũndũ atw'ĩkisye Kalonzo ngombo. Kĩvĩla kya president 2007, before tũvike 07, Kalonzo wa Musyoka kĩ umaarufu aĩ ĩũlũ ona wa Raila. Na vala masavu mavĩtũkanĩe, Ngai nowe wĩsĩ. Nasye, Mheshimiwa anena nesa asya, masya mekwenda play second fiddle. No oyu, manathaũkĩte number 3. Maendeea kwĩkala vu kwa isu ikwĩtwa eni isu yambĩe. Makanengelwe 4. Makanengelwe 4. Nũndũ, ndenda ũkasisye in this dimension, ha? Kũrĩla Kalonzo naete Raila. Martha Karua ndanasiete. Okay. Na Martha Karua anatesiwa nĩ president wĩ kĩvĩlanĩ. Eka nĩthĩe nĩ honest na andũ ano ma Azimio. Kana, ĩthe manasindwa valũkya President Ruto. Yongamĩte weka. Mo mateswe nĩ mũsumbĩ wĩ kĩvĩlanĩ, wĩna jeshi, na wĩna deep state. Na IEBC ĩyo makĩte kwĩyũmbany'a ĩ, nĩ ũla ũkasindana na ũla ũkoka wa ũpande ũno ũngĩ kuma 2032, lakini 2027. Ano mpaka nĩthĩe nĩ honest. Nyie mwene natwaa kyama kya Wiper. Na nĩ mwe katika Youth League ya Wiper, Young Wiper Democrats. Tũkyambiwa nĩ Kalonzo 2019, na ivo. Na nyie yu, ũla nĩũkie nĩthĩa masavu, ala kuna wakuka ũlũ ya kanthĩ. Kalonzo akyasya nũngamĩte, tũkĩkala twendelete kũũngama kwake. Katika mwiso akyasya, ona anengwe kyo tute, no atute. Bora nde kwa Ruto. The ultimate goal ya kwĩtya kĩvĩla ĩthĩawa nĩ kũsinda na ũtongoesya andũ maku. No katumya andũ thĩnanĩ. President William Ruto naaĩtĩsw'a kura kĩvĩla nĩ Uhuru. Okay. Lakini nũnakwatie kura ila mbingĩ katika Central Kenya. Aya, iye. Ĩla mwenda kwasya nĩkĩ? Ĩla makwasya makwenda kũinherit constituency ya Raila. Ndũkĩtaa kũinherit through kwendoswa. Ve vala nĩngwenda kwĩsĩla. Ĩla Ruto amanyie kana ndakendoswa nĩ Uhuru, nĩwateke advantage ya goodwill yake nake na president ũla ũthũmĩe wĩa, Uhuru Kenyatta, na alika Central Kenya. Ũkethĩa kĩla constituency nũvikie na amass grassroots support. Kyu nĩ masavu nĩvo Kalonzo amavĩtĩsye. Ũu ĩla kwĩa twĩtinda kwĩa Raila, akinda kwĩa Raila, "Endorse me." Ailethĩa alikile, ũkĩthĩa ta Sunday, o ta sua ũmũnthĩ. Kisumu ekĩtaa ũthĩthĩo kũu. Nũndũ no mũtongoi wa national figure. Yes, yes. Mwĩe makwete newsinĩ, ndakosa andũ ma media, makasya mũtongoi wa kyama kya Wiper ũmũnthĩ, athaithĩa Kisumu, athaithĩa Kisii, athaithĩa Homa Bay. Nĩ kenda wĩthĩwa ndũ need kwĩmbwa endorsed. Andũ ala maku nũndũ namba anye mesĩ nĩmaũngamĩte na Raila for quite some times. Andũ asu nĩ kwasya mwana ũũ nũtũsupportire mwana ũũ witũ. Ũnena akenda kwenda ũmũ endorse. We have to support him. Kasie kalianĩlye na kanwa kapenie ka President Ruto. Ona kũtw'ĩka President Uhuru ndana endorse, anamũsupportia atongoi aingĩ ma Central Kenya manaasya, ithyĩ twĩta kwĩva ndĩni. Ona Uhuru atwĩa ata, nĩwe kĩtumi ona MCA wa kũla Uhuru anakũnie kura, analikile kyama kya UDA. Uhuru e sitting president. Kũu ĩthe Kalonzo nũkwenda ityo president, ũw'o wa w'o. Ndakarĩlwa tũtisya ingana nũkwĩtya kĩvĩla. Nambĩĩe kũthi kwa Narok e weka. Twĩnamwĩa naume Azimio. Lakini no wĩthĩe wĩ Azimio, na ũkĩthĩa wendee na kũ build network yaku. Ĩla President Ruto wendie kwĩtya president, ndaauma Jubilee. Ethĩe o Jubilee, lakini ethĩe ena different opinion, nũndũ ũkwona vaa ũndũ vaendetwe, vai kyake. Na wethĩa mpaka ala me vice chairman, the likes of former vice chairman Murathe, memwĩa twĩkaũnenga certificate. Na aivanga. Kũu kana ĩno nĩ wake up call kwa mũtongoi wa kyama wa Ũkambanĩ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka yu. Amanye kana vaya, nona Raila, kĩla election, ethĩaa na new players on board. Whether nũkwete kĩndũ kana ndakwete kĩndũ, bora nũkwonekana ĩla national outlook. Nĩwonie ala mambie kwĩkĩa ĩla uniform ya resistance. Nĩnonie Eugene Wamalwa. Na nona ũla ũnasya ũkatesa vangi. Etawa Wajackoyah. Wajackoyah. Kũu ende na kwĩa Raila na Kalonzo ali, ũnokema wĩna support. Nĩna mũndũ ũngĩ on board. Wajackoyah nũno. Nĩnakwata Eugene Wamalwa who is on my back. Lakini kasisye in this direction. Ouya tũkwasya tũkwenda twendosiwe. Ve governor wa Luo Nyanza, waĩsa kuwa jasya, ithyĩ 2027 tũka support Kalonzo Musyoka. Ndaivo. Ve senator wa Asio, ndaivo. Ĩno relationship yo melĩ ĩthĩaa yo benefit one side. Na ithyĩ tũkĩthĩaa nĩ sawa twakũnĩa Raila nũndũ wa Kalonzo itwe vau. Lakini at the end of the game, vai na kĩndũ ta kyama kya Wiper kĩna benefit. Okay. Kũu issue vano ĩtha nũmenda, ĩthĩa nũkwenda, no akatĩe, achatĩe his own way. Ti lazima tũketha na two horse race. No tũ create wengĩ akatatũ na ĩtha nĩ imwe na balance na ĩngĩ nĩ lairwa mule. Mule, ĩtwa ata? Ĩla ĩ, ũkatwĩka, ũkĩtha ti balance lakini ũkatha andũ atatũ mosindana, ti sawa sawa. Okay. No, kana ũkĩa ve na ũsindani. All right. Twasyokela twathi katika second round. Yes. Yu, ũno kwĩtawa mule, nĩwe wĩthĩawa play key role. Ũkasisya, ĩla tũnendete katika, among the argument ila menasyo masya, president, serikali ĩla ĩvo nĩ legitimate. Lakini, mathi, nĩkenda ũmanye, no mpaka twĩnene about masavu, tiwo Erastus na atongoi ano ano, nene masavu. Ĩla mendie katika Supreme Court, maisye President Ruto nĩwasindie kĩvĩla, lakini ndakwata 50 plus 1%. Ti sawa sawa? Na masya, kũu twĩ walĩ, tũsyoke election ĩngĩ. Ĩla vanaumĩlile mũndũ ũngĩ wa ndũkasya nĩ whistleblower. Akenga Raila, aneena 8 million. Lakini, Asya na 8 million, yes. That word ya ndũka. Ekana, sorry, nasi whistleblower. Atwĩka Raila aneena 8 million. Na Ruto eena 5 million. Yu Raila auma kuma kwa Ruto nĩwatongoetie, lakini ndavikĩte 50 plus 1, asya nĩ twaĩ na 57%. Kũu vakaumĩla mũndũ ũngĩ nĩ madman akasya, Ruto, Raila ena milioni 10, na Ruto ena milioni 2. Yu Raila asende kuma kwa 8 million, akathi 10. Okay. Asante. Ĩndĩ wĩsa ũsamũka mũno. Wĩsa ũsamũka mũno. Nĩwatiwe na kĩw'ũ kĩthithu. Ũkakunda. Maũndũ metha me sawa sawa. Nĩ whistleblower tũmwĩta ũu. Mũndũ wĩ Mũinde. Point nĩ ĩsu. Na ĩndĩ ve kĩndũ kĩĩ kya movement ĩna formiwe, ĩ ya MDD, Movement for Defense of Democracy. Nĩngwenda, ta wĩ mũtaalamu, ũtũtavye, wona movement ĩno, Mheshimiwa vaa aisye movement ĩsu nĩ ngwatanĩo ĩla ĩkookĩlya kĩvevelo 2027, na mũno ĩkoka na Raila. Wasya movement ĩsu, wona no kĩndũ kĩũthela mĩtũkĩ, kana no ũu Mheshimiwa ũkũeta ĩ, na kĩngĩ nĩ vu, nĩkũlĩtye aheshimiwa ano maũndũnĩ aa onthe, ĩsavunĩ ĩ yonthe. Yes, nĩtũkũatĩanĩa nĩ kyaũ, nĩtũkũandamana. Ĩsavu ya Mũkamba, we Mũkamba kyake nĩ kyaũ nthĩnĩ wa mbũmbano ii syendee? Nĩasya no nginya tũsyoke ĩtina tũsisye historia yitũ ya siasa sitũ. Nĩnaisye ithyĩ kũũ Kenya, kũi syama sya ideology. Kwoou wasisya, kĩla ĩvinda na kĩla mwaka twendaa kulanĩ, syama ila sya ũteti syaĩ vo kula ila ingĩ mbingĩ iyĩthĩawa vo. O na wasisya Kenya Kwanza nĩmambĩĩsye kũlika o nzĩanĩ ĩsu. Kwoou nĩasya tũivika mwaka wa 2027, ũenda o na Kenya Kwanza ĩkethĩwa na kyama kĩngĩ kana ngalĩ ĩngĩ ya kwĩtya kula. Na nĩasya wasisya nzama ya Azimio, kuma mwaka wa 2013 kĩla ĩvinda nĩmavĩndũaa. Kwoou waatĩĩa nzĩa ĩsu nĩasya kĩĩ mekwĩta, kĩu mũkwĩta MDD. Kĩu nĩkyo makatũmĩa. Nĩasya kĩu kyalekela ngalĩko ya siasa. Lakini twĩkale nthĩ na tũyambĩsya kũkũlany'a makũlyo maitũ. Nĩasya ve ĩvuku yĩtawa The Art of War. Yandĩkĩtwe nĩ Mũchinese. Na ũũ aĩ general wa kaũ. Na nĩ ĩvuku ĩseo mũno kwa ateti na andũ ala mesĩ kwĩka analysis. Nĩnaisye na nĩnawetie ĩngĩ vaa, kaũ ndũsindĩawa vala mũkwĩkya mavuti. Kaũ ũsindĩawa ĩla twĩtaa boardroom. Kuma nzama ya Azimio yaasya kĩvĩla, nĩasya mayaaĩkala nthĩ makatheuma na makekũlany'a nĩkĩ tũnaaisye kĩvĩla. Nũndũ twasisya maienda kulanĩ maisye mena system, mena silikalĩ, mena kĩla kĩndũ. Lakini maasya, maaisye nĩkĩ? Kuma ĩla mekalile nthĩ, nĩla mambĩĩsye kũneena, syĩndũ ii tũkwona mbingĩ syĩthaa kĩla twĩtaa kwa Kĩsũngũ reaction. Ti ta maaĩkala nthĩ makakũlany'a twaaisye kĩvĩla va, na twaaisye nĩkĩ? Nũndũ kethĩwa makũlanilye kyu, metha mena strategy nzeo na yĩ kavaa. Kĩndũ kya mbee, nĩ myei 7 kuma kula syakũnwa. O na andũ ala maĩ katĩ ka nzama ya Azimio na supporters moo ala maĩ diehards, nĩasya maũũmĩsya ala maĩ namo nĩmathelile, na matũlĩa na meetĩkĩla kana Ruto nĩwe mũsumbĩ. Okay. Kwoou yu kwambĩĩsya kũete momentum ĩsu, yĩtha yĩ na vinya. Yĩtha yĩ na vinya kũkwata ĩla wave methaa me nayo. Nĩasya wasisya mwaka wa 2017 kũyũka kũlika handshake. Nĩasya kũlea silikalĩ ya Kenyatta kwambĩĩie ikula syamina ũtangaswa ũu. Kwoou weethĩa ona supporters moo mevo. Lakini vaa myei 7 andũ nĩmetĩkĩlile na masya ĩ, kĩĩ nĩtwaisye, na etha maĩ na maũũmĩsye, ala maaisye mbesa, ala maaisye syĩndũ syoo, mamanyĩa. Kwoou yu wambĩĩsye kũ revive ĩsu kwĩtha kwĩ vinya kwoo. Na ve kĩndũ kĩngĩ ngwenda kũweta. Nĩasya ngwatanĩo ya Azimio, nĩasya kuma ĩla mambĩĩe koti, meũka NASA moka, maasyaa matũtwaĩte Canaan, kana matũtwaĩte Kanaani. Kwa woni wakwa, nĩasya wasisya, twasyoka Mbivilianĩ na wasisya maandĩko, ĩla Musa watongoesye andũ ma Isilaeli, nĩla wakwete ndata, nĩyavikie vandũ anengeleanĩlya, nĩ kenda andũ asu makĩlw'e ũsĩ wa Yolotani, malike nthĩ ya Kanaani. Laila etĩtye kĩvĩla myaka mala atano. Mala atano nĩ kwasya nĩ myaka 25. Kwoou ketha ndata ya Mose nĩyo ĩkatũvikya Kanaani, ndata ya Mose ndĩ mokonĩ ma Laila. Kwoou ona atw'ĩka nũkwĩtya ĩngĩ, nĩasya no mana. No nginya amanthe Yoshua, ũla ũkũkĩlya andũ malike Kanaani. Na nasisya ngwatanĩo ya Azimio oyu ũndũ yĩilye na atongoi ala mevo, Yoshua nde vau. Na nĩasya ona andũ maitũ nĩngũmatavya, Joshua nde katĩ ka atongoi ala tũkwona. Ketha ve Joshua waũkĩlya andũ Yolotani, yes, e nza wa ngwatanĩo ĩsu. Nĩasya ũu nũndũ wake. Ve kĩndũ kĩtawa myaka. Yes. Na twasyaa ndunianĩ andũ onthe, mũndũ w'onthe ũla wasyaiwe nĩ mũndũ mũka, e sell by date. Kwoou ve ĩvinda yakwa ya kwĩtha na vinya wa kũkitĩa. Ketha nĩ struggle kana nĩ independence kana kĩla ngũkitĩa. Yes. Wasisya andũ aa onthe na atongoi ala me katĩ ka ngwatanĩo ya Azimio, aingĩ me myaka karibu 70 kũendeea na mbee. Na ũyĩtĩkĩlaa na ũilea, ve vandũ myaka ĩvikaa mwĩĩ ũkalea. Ũkethĩwa na we, ketha nũkwenda, ũũ mwĩĩ ũkalea. Ũu nĩw'o w'o ndyasya Joshua nde katĩ ka ii metaa pillars. Nũndũ kĩndũ kya mbee kumya mũsumbĩ wĩkalĩle kĩvĩla, William Ruto, amasindie mena system mwaka wa 2027. Nũkwenda General Kali, ĩkenda ũmumya kĩvĩlanĩ. Okay. Kwoou kũwetea 27, no nginya twĩmbĩsye kwĩkũlya kweli ũũ nũtonyeka. All right. Kwoou ketha ve kĩvĩla tũũneenea, ĩĩ, nĩ 2032. Yes. Na etha nĩ 2032, atongoi aa maketha myaka yĩana ata? Aye. Ve ĩvinda yĩvikaa ũkethĩa ona ũilyĩ vaa, naĩlĩte ũkwĩthukĩĩsya ngakoma. Kwoou nĩasya me ĩvinda yu. Ĩĩ. Kwoou no nginya o mũndũ aketĩkĩla myaka yavika vandũ. Okay. Na etha nĩmekwenda ũsindi, no nginya mambĩĩsye kwaka atongoi angĩ. Na vau nĩvo Kenya Kwanza ĩmasindĩte. Wasisya timu ya Kenya Kwanza yonthe kuma national kũvika nthĩ, mena generals mbingĩ nthele syĩna vinya. Na nĩasya ila mbaĩ, ona wasisya mbaĩ sitũ sya kĩthĩo kitũ na mũtuo witũ, andũ ala masakũa kũi kũkitĩa mbaĩ, masakũa ala mena vinya, nthele ila syĩna vinya. Okay. Wasisya Kenya Kwanza, mena potential nene mũno. Lakini wasisya Azimio, nĩ mbinge kwa generals ila itonya kũkita kaũ ũla wĩ mbee woo. Ĩĩ. Kũu no, nĩw'o, okay, nĩnaisie no nginya makasyoka, nĩasya tũmĩtaa ngutho. Ĩĩ. Tũkasyoka ĩtina, tũkambĩĩsya kwĩkũlya makũlyo maitũ. Kũu ketha Azimio mena kwenda kũsinda, no nginya mambĩĩsye kũsũngĩa makũlyo asu. Aya. Nĩ mũvea mũno, nĩ mũvea, Doctor Mwinde, nĩ mũvea, Mheshimiwa Ndaka na Mheshimiwa Maluki. Yu nĩenda twambosya nake mwene nthĩ easya ata nthĩnĩ wa maũtũmani make. Kwoou mũsyaĩĩsya nĩ mũvea kwondũ wa kwĩtha wendee na ũtambany'a nakwa nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩ na aeni maitũ vaa studio, nĩtũendee na kũneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ ala maendee na twĩneena. Nĩkyo kĩtumi nĩendaa tũkaneenea Mũkamba, nũndũ ithyonthe twĩ Akamba. Nĩnĩsĩ kĩlungu kya 95 ĩũlũ wa 100 ala tũsyaĩĩsye nĩ Akamba, na mashabiki ala angĩ onthe mate Akamba, nĩ mũvea mũno kwĩtha mũendee na ũtambany'a naitũ. Nĩnĩsĩ ona kwenyu no nginya mũkenda o maendeeo nenyu. Kwoou twĩ vaa ĩkũmbĩnĩ 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na page ya Mũtongoi FM, ĩsu nĩ Facebook, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa YouTube yitũ. Wĩthĩe ũneenany'a ũno ĩmwe kwa ĩmwe, wavika Facebook kwa ndaĩa, share. Na ĩndĩ namba sya simũ syĩ vaa kĩonĩ, nĩngwosa simũ, nĩamba ũsoma maũtũmani ma Facebook, YouTube, ũtũmani mũkuvĩ kana short SMS, na ĩndĩ ndiosa simũ syaku. Wakũna simũ, theesya wasya wa TV. Eka twambĩe Facebook ya Mũtongoi TV, twambĩe na Kĩvaso Mũtũnga, easya, "Sisi tunataka maendeleo, MCA wangu ako kwa kazi, eko kwa bidii." Yu ndũnaũtavya wĩva, kau vaa twĩ na elĩ, Kĩvaso, ndũnaũtavya MCA waku nĩwe wĩva vano, kana nĩ ũngĩ ũte vano. Asante. Samson Musyoka easya mĩatĩanĩo ĩendee nĩ kana Ruto na Gachagua mamanyie mwene nthĩ ena thĩna mwingĩ mũno na maitũngĩa mbesa ila manavetangie sya subsidy nũndũ andũ aingĩ maendee naĩ. Aha, Mũtũa Mũĩa nake asya, "Erastus ngotea Doctor Mwinde sana, aneena ta asee 1000, powers ikĩtaa kwoswa, Kalonzo aumanwe na Raila pyũ na ayĩvanga e weka." Ehe. Tũke kwa mũndũ ũnũĩtwa Dennis Mboya, easya, "Kĩla kĩtethya Mũkamba ti maandamano, ĩndĩ nĩ kũthũkũma vamwe na silikalĩ ĩla yĩ vo, nũndũ yĩthũkũma myaka 10." Ũsu nĩ Dennis Mboya. Kelly Kioko easya, "Kalĩ Mbooni West pamoja, kwa ngũlĩlye aũme asu ĩ, maandamano ma last term, makunda tear gas, baadaye Raila akwate job, amatie vau. Oyu vai kĩndũ mene, o mekomanthĩsya." Raila. Okay. Benson yasyaĩ, Raila kazi yao ni kuwa opposition na huwa wanalipwa, ndo maana wanajikaza ili wasije wakapoteza job. Alafu wananchi wanaandamana na wao wakiadvertise kazi yao, mwishowe wanapokea pesa wanapeleka kwao, na mwananchi wa kawaida kwake anapeleka maumivu ya tear gas. Raila na squad yake waache kutubeba. Ehe, ndeto ĩtũmĩawa mũno, ufala. Tushawaonea 18. Benson from Kitui Central, Kitui County. Na usalimie Paul Maluki, is my primary schoolmate. Aha. Thank you. Ũsu mwasomaa ĩmwe. Ndiĩsĩ kana we watwĩkie mũteti. Lakini ũndũ waneena no ta wĩ mũteti we. Asante nũndũ wa ũtũmani waku. Alex Mutuku yasya, I like the analysts you bring on board, they are politically intelligent. Yeah. But FM is more close to Wiper than Dr. Mumo. My observation. Woni waku nengi, lakini mo asu methaa katĩkatĩ. Meanwhile, kĩu Mumo waweta nĩw'o, power is never given, it's taken, and a simple case study is that of Ruto and Raila last year. Raila was waiting for Uhuru to give him, but Ruto went to the ground aggressively and took power despite deep state and many challenges. Aya, tũke kwake mũndũ ũnwĩtwa Shuabet. Kalonzo should be having endorsement of all tribes by himself, not waiting to be endorsed by someone. Kĩla nĩsĩ nĩ kana Raila na Kalonzo, we, ndeto syaku isu na nĩ ngito mũno. Mbaĩ ilĩ ila syĩ kingpin no Akamba na Nzaluo, na nosyo syĩthaa opposition always. Daniel Mutuku alias Tush Ĩkombe Yata. But kĩu kya kingpin nĩkĩthĩtwe kĩneenewa mũno. Watwĩka ngewa ĩno ya kingpin nĩyetũngaa malembeta kana ene nthĩ mũno na ĩtina, na kũla kwĩ ma kingpin nĩkw'o kwĩthaa na ũkya mwingĩ. Nĩ maũndũ maneenawa. Geoffrey Kĩtũ easya, Maluki akamũkwata Kalonzo kw'oko aamũa kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ũseo ũkũlĩtye ũu, kũlya kana ũkakwata Kalonzo kw'oko aamũa kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ĩngĩ akasya, mũthũkũme mwene nthĩ, ekana na kũvũa mũtongoi wa Akamba, nĩtĩũvũthw'a andũ makwa. Aya, woni wake. Kĩvuti aneenete ũw'o ki, mũtaalamu pia ya sawa, ũzetwa Fred Q Koli. Aya, nake Patrick, ũtũmani wa Patrick wathi vende. Pole sana Patrick, ũtũmani waku nĩ wa mbaĩ ya. Fred Mbwĩka easya, Erastus, aheshimiwa asu makũnĩte syĩndũ nesa, nĩthukĩĩsye nĩ o vaa Ilovi Kasarani, asanti. Kũu ngalĩko sya Mbuani tũsongete ĩmwe ĩmwe mbaka mwiso, nĩmũkũlya mũtũneene ngalama ya syĩndũ ĩthee na maandamano ma Azimio maitethya mwene nthĩ. Ũsyĩtwa Jose Kakũmbĩnĩ, Mboani, o Kakũmbĩnĩ. Kakũmbĩ kaini kana? Asante sana. On a light note. Shendrak Mosau, good evening, Erastus, good evening, Kulia, political analyst. Between Ruto and Raila, ũla ũtonya kũtwaa Kalonzo State House 2032? No, nũndũ 2027 ndiene. Sũngĩa kau nĩkekole. O mĩtũkĩ, tũvĩtũkĩte. Evo kana ndevo? Ndevo, naisye, ketha nũkwenda kwosa kĩvĩla, eyũngamĩe ta mũndũ ũme. No, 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 nĩngĩ nũsũngĩie. Tuned in Ukunda Diani, ngethesye MCA ũsu wa kwa Mũtonga. Congratulations to him. I'm from Kangondi location, Mũtonguni ward, and a strong supporter of WSR. Ũsu nĩ William Samoei Ruto. Hope Maluki ndo jirani yetu, na since ako Kenya Kwanza, please talk to Kiluma and PS, Mweke tu, Mwase. Mwase. Aende Mwase, na lakini Mwase na Mweke. Lakini Mwase nena mbotwika PS, eh? Mwase is, Mwase ni commissioner. Commissioner wa CRA. Yes. Si ndio? Yes. Yes. To deliver on water, dams, boreholes, specific roads, maintaining our heads, Chandula and Mutonguni heads were solution to our mangoes, which now are ripening, but nothing we can benefit from that. Kindly, mũndũ akusĩa mwaki ngalĩko ĩla yake. Na ĩndĩ easya, atongoi ala mwĩ Kenya Kwanza, mwaĩle kũtetheesya ene nthĩ. Nũndũ mwĩ silikalĩnĩ, ngethesye Kĩluma, by the way, wamwona, mũnyanya wa, nĩ wa mbaĩ. Jese, ndiye va. Kinyinĩsye nũsyaĩsye. Mheshimiwa na ũkethya. Tũke kwa mũndũ kwĩtwa Colonel Makoi. Easya, Erastus, bwana ũsu. Ethanga mũtaalamu wĩ mũndũ wa UDA. Kya kelĩ, bwana ũsu wa UDA mwĩ atũtavye nĩ kyaũ Kenya Kwanza yĩkĩte Ũkamba. Nĩ, Malũki, ũtũmani ũũ nĩ waku. Nĩ kyaũ Kenya Kwanza yĩkĩte Ũkamba na mwaisye mwĩ silikalĩnĩ mwĩ na mũthama? Na ĩndĩ mũndũ ĩ mumo, kĩu kĩthaa kĩ allowed, mawoni ma ene nthĩ. Ona ũla mũtumĩa ũngĩ etwa FM. Nĩw'aa amwe mamwĩa wĩ wa Azimio, angĩ makamwĩa wĩ wa UDA. Ou we vasongetwe ou. Ĩsu ngalĩko ya Facebook nĩ mũvea mũno kwondũ wa maũtũmani menyu, na nĩngũka ĩngĩ, ndinathi vyũ. Oyu nĩamba kwamba ũthi, nũndũ ve kamũsemo nĩendete ũtũmĩa mũno ka ũla ũnaĩ gavana Makueni, Professor Kivutha Kibwana. Kĩla nyũmba ũkalila, nakwa nĩyasyaĩ. Kĩla ngalĩko ĩkwata o kĩndũ. Twambĩĩe na Kakambũ Official, ngalĩko ya YouTube. Mũtongoi TV Stock FM Official yaĩtye atĩ, Erastus, wĩw'a ata? Nĩw'ĩte nesa ta mũndũ. Makĩndũ nĩ locked kama kawaida, shauri ya MC Kakambũ mwana witũ, mwana mwailu. Okay, Kakambũ. Asante, wĩthaa wĩ shabiki mũno, ndũkosaa vaa ĩkũmbĩnĩ. Ta Miriam Makeba yasya e nthĩnĩ kabisa. Katumbo Media yasya ĩ, Erastus, tavya andũ asu ma Azimio mavosye maaũ, kelele wa kyoa ũivata ng'ombe kũnyw'a kĩw'ũ, watulie na wapee serikali muda, maandamano yataleta maendeleo mashinani kweli? Tavya Kalonzo aekane na magavana maitũ. Nĩtũkĩte kĩu kya magavana, by the way. Namina ũsoma maũtũmani tũka kwambĩĩa vu kya ũneeni wa Kalonzo ĩũlũ wa magavana ma Azimio. Twĩsĩ nesa ma Ũkamba onthe nĩ ma Azimio. Erastus, kethĩa atongoi asu na ũitavya Honorable Ndaka kana MDD nĩ ya kũmina Kalonzo pyũ, nĩ kana twĩvika 27 wĩthĩe Raila nowe politically popular. Ũsu nĩ woni wake Alfred Masai. Aya. Tutor Writer easya, Raila nĩwesyũlilye ĩla waendie South Africa, mũsoli atarĩ avinganĩsya anasiasa anene ta Kalonzo, Ndung'u now for five times. Nĩmwamwelewa? Aya. Tũke kwa mũndũ ũnĩtwa Cosmas Mũlũngye Mũtũa, yasya, kĩla kya w'o nĩ Raila ndesa kwathũkĩa mũndũ asumbĩke e thayũ. Kwoou atongoi ma Akamba mũtũkengaa mũno. Kalonzo nĩ waaie pyũ na ndakoneka ĩngĩ. Ũsu nĩ woni wake. Ĩkũmbĩ ũmũnthĩ yĩ sawa, nĩ mũvea mũno Wambua Maingĩ. John Wambua easya, Kalonzo Musyoka witũ aũngame kĩmũna. Akamba twĩ aingĩ mũno, vomwe vomĩtwe yu mbenthei. We mbenthei aekane na maandamano, acheze chini kabisa. Haya, ĩno ngalĩko ya YouTube na no nĩendee, nenda kwosa simũ na minosoma vano kwoou, simũ syambĩĩe na kũka kanini. Nĩkwatya simũ syũkĩte ũndũ syaĩle kwĩtha syũkĩte. Erastus analyst ũsu e sawa, Francis Mwalimu, Samuel Kĩtheka yasya, Erastus mũtaalamu ũsu nĩ mũteti wa UDA, leadership si miaka ni wisdom. Nigeria walichagua mzee, but Muinde is against Azimio. Na ĩndĩ mbona nĩ, anyway, ni sawa, nĩ analysis yaku ũndũ wamwona. Aya, nengetiwa sawa, sawa. Kwĩ ala mekwasya, vau akũnĩte ndaa. Aya. Erastus kwa kũlya mũtongoi ũsu wa Kenya Kwanza, ketha Ruto na nĩwe president na nũkũmantha numbers sya 2027, nĩkĩ ũkwĩa Kalonzo aumanwe na Raila? We need numbers, guys. Akasya ũu. Ũsu etawa Simon Makau. We, aya, vaa nĩ vainganĩtwe nesa. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwondũ wa maũtũmani menyu. Eka nĩsome maũtũmani atatũ nĩ kenda twose simũ. Kalonzo alisema ata make sure Raila hataibiwa kura 2027. So, hatasimama. Ũsu etawa JJ Comedy. Derek Mwanza easya atĩ, Raila anatafuta handshake tu, hakuna kitu ingine. Imagine ile anafanya saa hii ni yale huwa anafanya kila wakati. So let's wait on 20th kuona vile watafanya. Nĩ Derek Mwanzia. Na ĩndĩ Derek aneenea kĩndũ kĩ listinĩ yakwa, maũndũ ala ngwendaa tũneenee, nĩngwendaa tũneenee o kĩu we kya Raila, na twĩsisya history ũndũ ĩilye kuma ĩvinda ya Moi, Kibaki, Uhuru, na yu President Ruto. No tũũka vau. Ũtũmani wa mũthya, nĩ kenda nose simũ, nĩ wake Benjamin Mulandi. Raila will be Azimio flag bearer and our Kalonzo Musyoka will deputize him. Meanwhile, Ruto 2027 and beyond. Tiosi Kiluma, tiosi. Sio mheshimiwa Kiluma Benjamin, eh? Asante sana. No nĩsĩ ndakosaa vaa, ethaa shabiki kabisa. Na no ũkĩte vaa ĩkũmbĩnĩ. Na nũkũka ĩngĩ mheshimiwa, eh? Kakwa kĩthemba kĩu. Aya. Madam Kanini, nĩenda simũ yu, nĩenda simũ. Tiw'o? Yes, give me. Aya. Twose simũ, twose simũ. Hello, Mũtongoi. Hello. Ndeũneena. Wakũna simũ neena tafadhali. Wakũna simũ neena. Kwa ndaĩa, neena, neena. Hello. Hello, Erastus. Hello, Mũtongoi. Watinda ata? Nesa tu iwe. Nesa mũno, nĩtawa Pius, ĩĩ. Pius, kanini mbongelele wasya. Ĩĩ, nĩkwĩa. Ĩĩ. Kĩndũ kya shimiwa Pius. Aiwe, asya ata? Ũmũnthĩ ĩkũmbĩ yendete nesa. Asante. Nĩw'o vasongete nesa. Nakwa nĩkwĩa ĩ. Ĩĩ. Katika maandamano ala maendee kwa Mũkamba, vai kĩndũ ũtethekaa kyo. Kĩtumi nũndũ 2017, ĩla Raila waekie handshake na Uhuru, aĩ ona Kalonzo. Ĩĩ. Na manaminie myaka 5 Kalonzo ayĩw'e ovu ĩtina, lakini Mũkamba nde kĩndũ watethekaa kyo. Kwa mwananchi ũla ũnũtinda atĩĩe maandamano asu nake vile vile nde kĩndũ ũtethekaa kyo. Nũndũ Raila akethany'a vai kĩndũ waasyoke atethye mwananchi akyo. Kwanza mwananchi akĩtie ũmĩa nũndũ now'o mũtu wambatie na kĩla kĩndũ kyonthe kyooka kyathi ĩũlũ mũno. Okay. Kwoou maandamano ngakũlw'a nasya maĩlĩte kũthela. Ĩĩ. Ũndũ ũla ũngĩ wa kelĩ, yo ĩno ya Kalonzo nĩwasya ngavana ma Ũkamba mevetange Azimio. Nĩkwatya kwa woni wakwa nĩmeĩvetanga ovo na itiwa ovo na andũ make ala anini. Na nĩsaneni nũndũ wonie mangavana maingĩ ma ngalĩko ya Nyanza maatĩĩie Raila. Lakini nĩasya kwa woni wakwa Akamba mathũkũme Akamba. Ĩĩ. Na maitanĩthya mĩlengo ya kĩsiasa nũndũ ndĩtũtethya kwa ĩvindanĩ yĩĩ. Okay. Asante. Asante, asante. Nĩ mũvea mũno kwondũ wa kũna simũ nesa. Ũnyivĩtye, yeah. Aiko wazemba, ndanoosa. Aya, hello, Mũtongoi. Hello. Ĩĩ, nĩneena naũ? Nĩneena na Mwĩkya. Mwĩkya, karibu. Ĩĩ. Aha. Hello. Kana tabia nthũku ya kwĩthukĩĩsya TV-nĩ, Mwĩkya. Ĩĩ. Neena yu. Nĩkũlya ĩ. Ĩĩ. Ayumbe twake kumela, ayumbe ala manyuvwa ala mangavana. Kuma myaka 5 nthelu manatwaa me silikalĩnĩ. Na myaka ĩsu 5 monthe me silikalĩnĩ nĩmanatwaa monthe maende Kalonzo. Nũndũ mataĩte, matoona kĩndũ silikalĩnĩ, makaĩte na Kalonzo ũndũ meĩkw'o silikalĩnĩ, ũndũ manaleaa kũete nĩkĩ Akamba tũkatetheka. Okay. Ĩĩ, alavu. Ĩĩ. Nũndũ maya meke kũtumbũa Kalonzo nũndũ yu kwa Kalonzo no, ona itũ silikalĩnĩ yonthe Akamba. Vai kĩndũ twĩsa kwona kwa Ruto. Okay. Ĩĩ, nĩkwĩte kwĩtha Ruto anaĩkye nini silikalĩ nĩ shares. Nĩ na Akamba mayakũna kura ku. Asante. Nĩko kũvĩthĩ twĩ shares kũu. Ĩĩ, na yu Akamba ithyĩ twaĩle kwĩkala siasanĩ nũndũ nĩ kana tũkwate nini, tũkokole Kalonzo ũndũ Kĩvakĩ anekalie myaka o 25 ĩtu na anetwa president. Okay. Ĩĩ, kũu Kalonzo aĩle kwĩkala vau na ĩvinda yake nĩũvika na kũnĩkwa. Kũu ekale vau upinzani kabisa. Ĩĩ, na ĩvinda yake nĩũvika nũndũ yu Mũtũa Ilingi nĩmo manatũvotesie mena Kĩvũra na Ngilũ. Ĩĩ, kwoou nĩmeke kũlũmya Kalonzo nũndũ yu Kalonzo ndena makosa namo athaũkĩte ngemu yake na ti mũnyuve. Okay. Ĩĩ, kwoou ala atongoi ala mevo nĩmo maĩle kũthũkũma na makoka na Kalonzo. Ĩĩ. Emanthe kura. Asante. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno. Aya, simũ ya katatũ nĩenda simũ itano. Ya katatũ nĩyo. Ete simũ ya katatũ kanini. Hello, Mũtongoi. Hello? Wakũna simũ neena tafadhali. Tũsũvĩe masaa, tũsũvĩe masaa. Ĩĩ, nĩ kenda ũsĩthĩa andũ aingĩ nĩmasangĩa. Hello, Mũtongoi. Hello. Ĩĩ, nĩneena nao. Nĩneena na mũndũ wĩtawa Mũngai. Ongelanga wasya. Ĩĩ. Aha, ũka yu. Nĩvatanga vau. Nĩvatanga vau. We, ona ndinamwĩw'a. Ona naku ndũnamwĩw'a. Hello, Mũtongoi. Hello. Eneena kwa vaasa. Ehe. Nenge ũngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Ĩkũmbĩ. Hello. Ĩĩ, watinda ata? Nĩvo, nĩvo, Mũtongoi. Kalivu Ĩkũmbĩnĩ na ũimbongelela wasya ngwĩw'e nesa. Eka no vanda wodi. We. Ndiũmwĩw'a. Kwate jaribu ĩngĩ. Hello? Hello? Ĩĩ, nĩneena nao. Hello, Mũtongoi. Na Wambua Tommy. Wambua? Ĩĩ. Karibu Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Yes. Nĩngwona mũkwatĩanĩtye maũndũ maseo kwĩthĩa mwĩ vaa TV-nĩ. Na yu Kalonzo ndikwona akwata kĩvĩla kĩĩ 2027. Unless amanthe solution ya kũtiana na Raila, etetee we mwene. Yu kĩngĩ kĩla ngweta. Yes. Ũtongoi. Ĩĩ. No twanzie county level twambatĩte. Yes. Yu MCA witũ waĩle ũtũthũkũma. Nũndũ twasya twetela president akatũthũkũma. Ĩĩ. Nĩtũkwĩkalanga mũno nũndũ president onoko kambata thiũkaa kĩla sub county. Yu MCA witũ nĩwe ũthiũkaa kĩla sub county na nĩwe wĩsĩ mathĩna maitũ. Yu nĩwe ngwasya MCA matũthũkũme. Na vaa 2027, Kalonzo amanthe alternative ĩngĩ. Ĩĩ, nyie ndikwa nana kĩu. Asante. Aya. Aya, twose simu ya mũthya. Hello, Mũtongoi. Erastus. Yes, Tinyo. Wĩw'ata? Nesa twĩw'e. Ngethekie atongoi asu me vau. Makethekie vyũ. Hello. Ete woni kana ĩkũlyo yu? Ĩĩ, yu ĩkũlyo wa kĩvoi. Kalonzo kwa andũ aendete. Waenda ũria na Raila. Hello. Endeea. Aya, tũũngamĩlye vu tiw'o? Twose ĩngĩ kana tũũngamĩlye vu? Aya. Hello, Mũtongoi wa mũthya yu pyũ kabisa. Hello. Ĩĩ, nĩneena nao. Erastus. Ĩĩ. Nĩngũkwĩw'a. Ũsu endaa kũmbĩta we. Nĩu ĩndĩ. Nĩngũsyoka kwenyu ĩngĩ masaanĩ angĩ, o tũendee na Ĩkũmbĩ. Wĩsĩthĩa nĩtwaneenania. Na nĩ mũvea mũno kwa ala mwakũna simũ, kwa ala mwatũma motũmani kwĩsĩla Facebook, kwĩsĩla YouTube, 23915. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa motũmani menyu. Nĩtwasyoka vaa studio, wĩsĩthĩa twaneenania na atongoi. Nĩmwethukĩĩsye mwene nthĩ. Na ĩndĩ, Mheshimiwa Ndaka, nĩw'o ngwenda kwambĩĩa naku, nthĩnĩ wa ũneeni wa mwene nthĩ, ketha ve ĩkũlyo wakũlw'a kana ve kĩndũ ũtonya ũreact, na ĩndĩ yu wĩ react o kĩla kyaneenwa nĩ mwene nthĩ, ndiete ĩkũlyo yakwa ũndũ na nĩna weta kana twasyokethya nĩngwenda tũneenĩe ĩũlũ wa ũneeni wa ndongoi ĩno ya Wiper Kalonzo Musyoka, ũla nĩ party leader waku, na nĩ mũtongoi, o tondũ Mheshimiwa Maluki ũwetie nĩ national leader, na nĩ mũtongoi wĩsĩkĩe Kenya nzima na nthĩ yonthe. Ti mũtongoi wa kĩsio, kana ĩla yĩtawa local. Nĩ mũtongoi wĩsĩkĩe, Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Vau mbeenĩ, no mwaka ũũ, mwei wa kelĩ, etha ndiũvĩtye matukũ 13, 10, yes, vandũ vau. E vaa Mbooni, nũnethĩwe aweta kana magavana mokamba kũthũkũma na silikalĩ ĩla yĩvo. Vai thĩna wĩvo. Na yu kĩla kĩthĩwe kyaete ũneeni na ngwendaa tũkĩneenee, nĩwĩthĩwe ĩngĩ asya ekwĩa Migori. Nũnaisye kana ndongoi sya Azimio, mũno magavana ala anyuve, twĩsĩ nesa, aa mokamba manyuvĩtwe na Azimio, anaisi ala manyuvĩtwe na syama ila syĩ Azimio, etha ũnyuvĩtwe na ODM, ũnyuvĩtwe na Wiper na syama ila ingĩ syĩvo, na nĩkwatĩie aa mokamba twĩmekĩla vo. Nũnaisye kana magavana aya na ala mateũthi mbũmbanonĩ ino siendee sya Azimio, mo makanyuvwa nũũ 2027, ketha maketha mayĩtie ĩngĩ. Nĩ kũmaanisha nĩtũkwenda magavana mevo aa mokamba mathi nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩno, na at the same time nũkwĩa magavana ano thũkũmeni na silikalĩ. Kwĩ Akamba aingĩ mekwona Mheshimiwa Kalonzo eneena kwĩlĩ, Na kĩndũ kĩu ũkũneena ĩ, kĩsa kumya mũthya ata kethwa nũkwĩa magavana mathũkũme na silikalĩ, na o ĩngĩ nũkũmenda moke meatĩanĩonĩ? Asante sana, Erastus. Kĩla ndonya kwasya itakwa Mheshimiwa wa Tala nasyo, twĩekanei na magavana maitũ mathũkũme na serikali. Kĩla mwene nthĩ wĩna interest yakyo nĩ development, ti politics. Ĩvinda ya siasa yĩnathelile matukũ 9 mwai wa 8. Kalonzo nĩwe party leader witũ wa Wiper, na nĩtũmũnengete ndaĩa. Twekei gavana ma step up development, na ya Kalonzo ayĩendeea na ũframe politics ya 2027. Akwatane na mũndũ wĩ Raila evange kwa 2027. Nake ayĩekana na gavana, acooperate na serikali ĩla yĩvo. Nũndũ Kenya kũi vacuum, kwĩ serikali ĩla yĩkalile kĩvĩla. Twĩ na 15% nĩyo tũkwataa kwa county government. Ve 80% ĩ nthĩnĩ ya national government. Na for the time being, nĩtwaĩle kũlatya syĩndũ isu syĩ na serikali ĩla nene. For instance, Ruto anaĩ vaa the other day vaa Mũlolongo, na aĩwa nĩ ngavana Wavinya, atia vu 200 million sya Masinga interchange sya kĩw'ũ, vaa 200 million. Twasyoka ĩngĩ ĩvu aĩwa, atia 200 million sya sivitalĩ wa Athi River. Na very recently tũnaĩ na PS wa kĩw'ũ o vaa Masaku. So ndiona ve haja tũkwate conflict kana gavana witũ wĩsĩthĩa ndew'ana na national government at risk kana mwene nthĩ as a development. Ĩne asyo. Kĩla kĩtumi kĩeleelo kĩnene meũkũna, twĩkũna maandamano kya Azimio, kyo kĩkĩanĩw'a syĩndũ ikatheea ĩ. IEBC tũkeka consultation ĩkaseũvw'a ĩ. Kwĩtha kwĩ reason ya maandamano. But ĩnĩ asyo. Kwa kavindanĩ ka, ta mbaĩ, ti focus development mũno vyũ mbee wa maũndũ ala angĩ. Nũndũ kũu kũina dams, nĩtwenda dams, nĩtwenda malelũ, nĩtwenda masivitalĩ maseo. Yes. O tikũna siasa, na itũ twĩkĩe interest sya mwene nthĩ mbee wa wendi witũ wa ũteti. Nĩneethukĩĩsye ũndũ andũ aingĩ maneena ĩũlũ wa maandamano. Lakini vai power mũndũ ũetete nyũmba. Na mũika expect Kalonzo kũtw'ĩka mũsumbĩ aumĩte nyũmba straight. Nĩ lazima ũvinyĩanĩe na aume kĩwanzanĩ nĩ kenda naku wose ũshiela yaku. Kĩĩ Kalonzo yu ũkwĩka kwa yu nĩ kĩseo. Aumaalũka avinyĩanĩe na aume, onetha akatithũka na Raila ũtĩvikĩĩa vaye, akatithũka na Raila esikĩe kana ĩ kĩwanzanĩ. Ĩndĩ yu mwamũkenga. Na nũndũ yu ala tũũneena ma UDA, ta mheshimiwa wa my friend here, aĩle ĩtha itũtavya ĩ, me Kenya Kwanza, na mawathani ala mathanĩte andũ 100 days kana nĩmekĩte. Vai kĩndũ mekĩte. Kũu ndaĩle ĩtha idefend serikali yĩkĩte vathei. Aĩle ĩtha itwĩa ĩ, tikĩte ikũmĩanĩsya, na tiivoya mũuo, na serikali no ĩkũdeliver. Nũndũ vai kĩndũ kĩ ĩsaanĩnĩ, yu matwĩie va. Makatwĩa kĩĩ nĩmeekie, no vathei. Kwoou nda criticize Mheshimiwa Kalonzo mayasya ĩ, athawe Raila akaema ũnengwa, ti vaasa, 2027 yĩ vaasa. Ũla ũmwĩie nũko tĩsamaa nenyu. Ithyĩ tĩsamaa kĩ Wiper. Tĩsamaa nenyu. Na ekai enda ũlika nyũmba yitũ. Nũndũ nyũmba yitũ nĩthyĩ taĩle ũmumaalũkĩlya sili ila twĩiĩte. Sili sya UDA, tinesoma kũlya. Wĩsĩ we ndinena sili sya UDA, Erastus. Aiye, nĩnena ngewa syakwa sya kyaũ, sya Wiper. Nũndũ vu nĩvo nĩĩ, na nĩvo nĩamũkaa. Nake eka ũkonena ngewa sya Wiper, tokomaa kwitũ, kwa we Wiper. Hapana, aye ngewa sya UDA na failure syoo. Ĩndĩ tũyĩ ya Wiper na ũ check and balance ila tũvinyĩanĩsye silikalĩ. Okay. Kwoou meew'a mutia witũ tĩmavinyĩanĩsye nesa kĩsawasawa, nĩkyo wĩw'a makayĩte. Ĩĩ. Nĩ kenda nĩminane naku vyũ. Nĩthi kũla kwĩ Mheshimiwa Maluki, nĩsĩ na maũndũ maingĩ maũneenea ĩũlũ wa kĩu. Wa mũtina o vandũ. Ve thĩna magavana aya ma Azimio mailea kũthi maandamanonĩ aya. Nũndũ wethukĩĩsya Mheshimiwa Kalonzo aimatavya kana no nĩmaile kũthi, aikũlya makasakũwa ĩngĩ no ketha mayũthi maandamanonĩ atha kana mbũmbanonĩ ithi matwaĩsye. Na wasisya magavana, kwa ngelekany'o ndinengane na ngelekany'o ya gavana wa Siaya, James Orengo. James Orengo, ĩla President Ruto waĩ ngalĩko ĩsu sya Nyanza, nĩwaatĩanĩe nake kabisa mbũmbano isu syonthe nĩ Orengo aĩkw'o. Mbũmbano sya Azimio, ketha ve gavana ũtakosaa, nĩ gavana Orengo. Yu, Mheshimiwa Ndaka, nũkwona pe thĩna wĩ pandũ magavana mo mayĩvathũnana kabisa vyũ na maũndũ asu ma maandamano, namo maikwatya yĩ kũthũkũma mwene nthĩ? Ndiona ve thĩna ngavana aema kũi maandamanonĩ. Nũndũ ta yu ũmũnthĩ, Wavinya nĩkwatie asyoka ũmũnthĩ kuma nza kũmantha syĩndũ. Na yu kũtw'ĩka ndaneethi Ilovi, ndaneeĩ vana, ndeetia safarĩ wa ĩloi nza akamanthĩe Machakos County syĩndũ nĩ kenda athi maandamanonĩ. Vau vai logic. Ketha mũndũ ena time, no athi. Aona pe vata. Lakini akwona vate vata, nũkũtia cabinet sitting yaĩle kwĩkala, kana meeting ĩle ĩkala na ma MCA ma discuss ũvoo wa nini, wa maendeeo at the expense ya kũne maandamano, matekũete kĩw'ũ kana matekũete sivitalĩ. Ũsĩ makũlyo no waĩle ĩthwa yĩkũlyo mũno. Kũu nĩwetĩkĩla maandamano ano. Aye. Mekwĩsa kũete. Yue, kwĩ syĩndũ taĩle ũkũlya. Yu nĩkyo wĩw'e nambĩa nasya. Twekanĩa magavana maitũ, makwate development. Okay. Na itũ, nake Kalonzo wa Musyoka, aikwata yĩ kyaũ, yĩ siasa. Ũndũ Kalonzo wa Musyoka, metho make me ate ũkonia magavana. Atrainĩte metho make kwa politics ya 2027. Na itũ ma MCA nĩtũũmũmbaki vau 2027. Lakini ma ngavana sitũ, sia kwĩkũna syĩndũ sya development. Nũndũ yu tatw'ĩka ithyonthe nĩtwombĩĩa kĩkavũnĩ kĩmwe, tũyũkũnwa mũnyiti ithyonthe tũthele. Kwoou tũyĩw'a ndiasya ĩ, ekai mangavana maitũ makwate yĩ maendeeo. Na itũ tũikwate yĩ siasa. Nũndũ tathika ithyonthe kĩkavũnĩ kĩĩ, tĩkũnĩwa mũnyiti ithyonthe tĩkwĩe vo. Asante. Mheshimiwa Maluki, twĩ vau mwana. Ana wĩsĩ aũme ati aseo. Meva ama. Ama kwanza, Kenya Kwanza. Meambĩĩe ũtũtũmĩa andũ ma anti-corruption waũni, ti aseo. Na no wĩsĩ ti shares, inewa shares. Mheshimiwa Maluki, twĩ vau mwananĩ ũsu. Wona ũneeni ũsu wa Mheshimiwa Maluki. Nĩkwatĩ nĩwĩthukĩĩsye maũneeni asu onthe. Aitavya magavana mathũkũme. Aisye we ndena thĩna, maithũkũma na silikalĩ ĩla yĩvo. Na nĩwe tuonete magavana maitũ mokamba. Ala onthe masakũĩtwe na kyama kya Wiper. President William Ruto avika Ũkamba, etha nĩ Kitui, nĩ Mheshimiwa Malombe kw'o, Masakũ, Wavinya. Masakũ nĩnoonie Wavinya paa Mavoko, ĩvinda ma launch ya housing project, nũnoonie mena Malombe vaa Kanyonyo. Na ĩndĩ nũnoonie Mutula kwĩ Ilovi Korokosho ĩvinda ĩngĩ kũnaĩ na ũmbano ngalĩkonĩ ĩsu, president na launch ya affordable housing, Mheshimiwa Mutula aineenea ngewa sya ũsĩ wa Athi River. Kũu wasye magavana maitũ, yes, ũndũ meiwe nĩ Mheshimiwa Kalonzo, nĩmeũthũkũma na silikalĩ. Na nĩ mamo ene nĩmatangaasĩte. Wavinya nũtangaasĩte, Mutula nĩwaisye, matavisye mbaĩ ĩno maĩsoma ĩkalye mang'alatanĩ myaka ĩngĩ 5. Na yu yĩ ĩkũlyo nĩ, ũneeni ũngĩ naw'o umie kũla kwĩ mũtongoi woo, ũla nĩ party leader woo, Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, kana atongoi ma Azimio, mũno magavana, ala mateũthi, mo makaasakũa nũũ 2027? Menda mathũkũme na silikalĩ, na o ĩngĩ nũkũmenda mathi maandamano. Eka nasye nĩ mũvea. Na yu thĩna ũla wĩsaa ũlika nĩ Wambĩa no thĩna. Nĩsĩ atongoi ala masakũa na kyama kya Wiper methaa na ĩvinda ũmwe mũno. Nao Ngai nũkũmatethya nũndũ yu kwa neno kwĩnena ũndũ ũngĩ na ũkĩla ndwĩsĩ. Nũtonya na kĩndũ kĩkatũmĩka against you. Nawe ngũmaelewa. Nĩkethĩa ĩthe mũtongoi nĩwe ya andũ tũthũkũmĩa serikali. No nĩwĩmea mwemie kũka nĩkĩ? Ũndũ ũmwe twasye, nenda kwĩa na Ekenya na Akamba kana katika serikali ĩno ya Kenya Kwanza, Akamba mena shares vo. Yu icio ti shares bado nasyo. Kitui County twakũnie 27% President William Ruto. Kũu katika ĩla ĩtawa, ĩla percentage ĩla ĩnenganĩtwe, 25% ya katika 24 counties. Kitui was among the counties ila President William Ruto wakwatie more than 25%, akwatie 27% plus, aha. In Machakos na Makueni, no akwatie above 20%. That was fair enough. Nũndũ ĩno ĩnaĩ katika opposition zone yake. Na kwonania kana twĩna shares nthĩnĩ, Machakos yakwata CS wa Foreign Affairs, Doctor Alfred Mutua. Kitui County twakwata CS wa tourism, Madam Penina Malonza. I ministry ile ni very powerful. Nũndũ nĩsyo tũneenea about foreign investors Tourists ala makũka maete foreign exchange nĩ important. Na foreign, na relations ya Kenya na nthĩ sya nza. Okay. Twĩna several ma PS. Yeah. Na ĩla tũnene about ma PS, nĩla tũkwasya ĩ, twĩna atongoi maitũ me Ũkamba, me nthĩnĩ wa serikali ĩno. Isu nĩo tũla tũũta ila syĩtawa shares. Twĩna PS atatũ. Twĩna minister, sorry, nĩ nolwa. Nũnota minister, etwata? Alonzo. Alonzo. Juma kana? Monica Juma. Monica. Monica Juma. Advisor. Na advisor on security. Okay. Twĩna commissioner Muthama na commissioner Ben Mwasi. Ben Mwasi. Kwoou, nĩ maanisha ta, na nĩtũkwĩthĩa na CAS, ala metwa assistant ministers. Yes, yes. Katika this other arrangement, ĩla yũkĩtwe yu. Kwoou, katika this government, Akamba, twĩna shares. Andũ asu mekĩtwe serikalini asu, maketha matatonya kũpush development ikavikĩa isionĩ syoo, methĩa mataũtũtethya ithyĩ, ta atongoi ala asakũe, na ala twĩna mũĩkĩĩo mũno na serikali ya Kenya Kwanza. Nasye, whether governors nĩmataviswe mathũkũme na serikali nene kana mayataviswe. Kalonzo akĩtie matrix, nĩ tondũ nĩmawetie. Mũtũla nĩngũvindĩtha me mathikonĩ vandũ. Yes. Akĩa manzo. Ndia. Kaũla, ĩthĩa nĩ mũnazini, aisye ndaona speaker wakũnwa kura mbingĩ, manene about senator. Nĩsĩ amekea jokingly. But the real sense, weisye, ndesa ũthi maandamanonĩ. Thwake. Silanga wa Thwake. Ũte mũmine. Na wĩminwa nĩ national government. Kitui County, katika ward ya Tharaka, ĩla ĩ Mwingi North, navakana na the other county ya Tharaka ward, Tharaka Nithi County now. Vena silanga nene mũno pyũ. Yes, yes. Ĩkwĩthĩa ĩkĩnzwa katika those two counties. Na nĩkwĩthĩa ĩtetheesya Akenya mũno kĩw'ũ. Na ithyĩ kwitũ Kitui County na Tharaka Nithi County, nĩmeũkwata kĩw'ũ kĩu. Ũmũnthĩ twatinda Kitui East, sherehe sya kũtũngĩa mũvea kwa MCA wa Vocha Matu. Na nesĩla nzĩa nasya, twĩna thĩna mwingĩ nĩketha nĩtũkwenda malelũ maingĩ maitũ, okay, mekĩwe lami. Ti sawa sawa? Mekĩwe malami, twĩthĩe na silanga mbingĩ ũu mheshimiwa wasya. Na no kana kĩu kĩanĩwe. Ĩla 15% ĩkuma katika national government, nũndũ wa ĩla equalization fund, ti enough. Okay. Na no mpaka tũthũkũme na national government. Number one, you have to pledge loyalty. Siasa ikoka 2027. Lakini andũ maitũ mambĩte ũthũkũma. Na nĩnendeew'a nũndũ mheshimiwa Atala wasya. Asya lĩ, gavana sie kũithũkũma, sie kũithikatĩ. Ona kwitũ Kitui. Ithyĩ tũkwete gavana Doctor Julius Makau Malombe. Na nithyĩ tũmwĩona ndakathi maandamanonĩ asu. Na ndũkesa ũmwona ũmbanonĩ wa maandamano. Ona ndũkona Mũtũla. Ona moka Kitui. Ona moka Kitui, ndakoka. Lakini moka kũneenea kũ launch projects, akoka. Iyu kũmaanisha ekĩta kũwasi kyama. Lakini ũsu nĩwe president. Nũnonie katika ila syĩndũ manawetie manaisye, Akenya mambĩĩe mekaendae wĩanĩ nũndũ ma resist serikali ĩno ĩvo. Yu governor ĩ, atongoesye serikali ya Masakũ kwa ngelekany'o. Na ve na athũkũmi me vano, nake Raila e athũkũmi asu mekoke. Kwa ala mosanasya koti, mekoke mosanye koti. Ila mbesa syoo sya own source revenue makaumya va? We wandĩkĩte mũthũkũmi, nake makyũka wĩanĩ. Naku niwe CEO wa kaunti ĩsu. Kũkĩa syĩndũ imwe moweta yu, syĩ kũ make sense. Ĩla wasya, ndũkoke wĩanĩ. Nũndũ Raila aisye tũikoke wĩanĩ. Naku niwe waĩle kũmaiva. Ũkamaiva mbesa syumĩte va? Okay. Nĩkwatĩ wamina point syaku. Nĩkwatĩ wamina point syaku, ndina ũtila. Yes. Si sawa sawa. Itwi kwaku Mwende. Nĩkwatĩ wethukĩĩsya kĩla tũnene. Ete yu. Nĩasya kwa mashabiki, ala mekwasya nĩsaa kwa UDA, vai vandũ nĩsaa nyie. Ndiĩsaa kwa UDA na ndiĩsaa kwa Azimio. Na ketha ve vandũ nĩsaa ndiĩtwa vaa na ndiĩkala vaa katĩ. Nĩkala vaa kana ngekala vaa. Kũu kwa mashabiki, nĩkalaa katĩ nũndũ ndi vandũ nĩsaa. Na nĩasya nĩnĩsĩ Ngai, kũu ndiũkengana. Lakini nĩasya twethukĩĩsya mwene nthĩ, no nginya tũkethukĩĩsya mawasya maingĩ ũndũ mekwasya. Mawasya maingĩ measya kana maandamano maiũtethya mwene nthĩ kwa ĩvinda yĩĩ. Ĩvinda ya siasa yĩkavika, siasa ikũnwe. Na nĩw'o naisye, nzama ya ngwatanĩo ya Azimio ti ta yasyoka ngũtho kana ĩtina. Makakũlany'a nĩ kyaũ kyaendeeie. Na masya ĩtina wa tent. Nũndũ ũkethĩa masyokie ĩtina wa tent, makekũlany'a nĩ kyaũ kyaendeeie, metha maĩthukĩĩsya mwene nthĩ mũno. Kũu kĩu nĩ kĩmwe. Kĩla kĩngĩ nĩwetie na nĩweteile vaa. Na kwa mwene nthĩ no nginya ũyĩtwa maandamanaonĩ wembe kwĩkũlya makũlyo aya. Nĩasya atongoi onthe ala me katika ngwatanĩo za Azimio na ASA ii mwĩta kingpin, onthe me mũsalanĩ wa silikalĩ. Kwoou matukũ 31 mavika, nĩmekwosa mũsala. Na mũsala woo ti mũnini. Na mũsala ũsu ũĩvĩtwe na koti. Ĩla mũi maandamanonĩ vaya we wĩnũka na kyaũ kwaku? No nginya ũkekũlya ĩkũlyo yu. Kĩla kĩngĩ, nĩasya ndiwetea ũndũ wa mangavana maitũ. Nĩasya nye ndwaninĩte mwalĩ wa devolution. Na kuma mwaka wa 2013 nthiũkĩte nthĩ ĩno yonthe. Ndina mwalĩ wa devolution. Kĩvĩla kya ngavana nĩ ĩla twĩtaa executive. No ũndũ ũmwe na kya mũsumbĩ. Kwoou twasyoka katika silikalĩ sya mũtiũko, ngavana nĩwe mũsumbĩ. Na mũsumbĩ ndaĩle kwĩthĩwa e partisan. Partisan nĩ kana kwengemea ngalĩ ĩmwe. O ũndũ ũkethwa kwasya, mũsumbĩ akalila kĩla vandũ. Kwoou nĩ makosa kwa mangavana kwĩtha me ĩla twĩta partisan. Na ala mate kũelewa nĩ devolution kana nĩ silikalĩ sya mũtiũko ũndũ siilye, nĩasya kĩmenze kĩla kyũkaa katika silikalĩ sya mũtiũko nĩ kĩnini. Wasisya mavata ala mevo. Na ngavana ala mekũlea kũtũmĩa ũĩ, nĩmekũvika mwaka wa 2027 matekĩte kĩndũ. Kwoou no nginya makasisya, ve ila twĩtaa devolved functions. Ve mawĩa ala manengetwe silikalĩ sya mũtiũko, na ve mawĩa ala manengetwe silikalĩ nene. Mawĩa ala matiĩtwe silikalĩ ĩla nene me ungu wa mũsumbĩ, na nĩvo ve mbesa ila mbingĩ. Mbesa ila mbingĩ ii katika silikalĩ sya mũtiũko, na mawĩa ala maingĩ mai silikalĩnĩ sya mũtiũko. Ta yu wasisya isio ila syĩ na thĩna wa security, na nĩasya Kitui nĩ ĩmwe na ĩna thĩna wa security. Security ti devolved function, nĩ national function. Kwoou kĩndũ kyu kĩ mokonĩ ma mũsumbĩ. Kwoou ĩla mũkwĩa andũ ma Kitui maikakwate mũsumbĩ moko, nũũ ũla ũkũmatetea katika security? Nũndũ mbesa sya security syĩ katika national government. Kwoou no nginya ngavana ũla wĩ vaa akeka masavu nesa, akamanya nandi kana kama maandamano twatilwa katika security, tũikwata kĩndũ. Wasisya ta yu kwĩ nzaa kĩla vandũ. Nesa kaunti sitũ vai kaunti ĩte na nzaa. Ndĩsĩ nĩ kaunti yĩva yĩna mbesa ĩtonya ũnenga ene nthĩ lĩu. Na ndĩsĩ nĩnyo mwĩka budget. Ona mũkĩkala nthĩ mwĩke budget, mwĩka budget yĩana ata mũnenge ene nthĩ lĩu? Mbesa ii syuma silikalĩ nene. Kwoou no nginya ngavana akeka masavu akamanya ĩ, ona kau no nĩ o mũlengonĩ wa Azimio kana vana, ketha andũ makwa nĩmekũkwata lĩu, mbesa ii syĩ silikalĩ nene. Kwoou no nginya ũkethĩa ngavana nũkwĩka masavu akasisya vala andũ makwa meũtethekea ĩva. Ve kĩndũ twĩtaa, na nĩasya kĩĩ nĩkĩtĩkĩlĩtwe kĩmĩao, ve kĩndũ twĩtaa self preservation. Ika vandũ ve mũisyo, kĩndũ kya mbee wambaa kwĩsũvĩa. Na